Алина, Ой. Мӕнӕ ма кӕс, иууатон фатер ӕмӕ йӕ аргъ у 5 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Уый Дзӕуджыхъӕуы нӕ? Кӕс дарддӕр цы фысти, нӕ сыхаг республикӕты та 3-2 милуан къаддӕр, асламдӕр сты. Цы зоныс, хӕс фарстам ма, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рӕстӕджы раздӕхдзыстӕм. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, фӕлӕ ма мӕ фӕнды физкультурӕйы урочытыл скъолаты, стӕй зӕрдӕргъӕвд ахуырдзауты сфӕлдыстадон конкурстыл ӕрныхас кӕнын. Хорз уаид нӕ равдысты кӕронбӕттӕн дӕуӕн, мӕнӕн ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ чи барухс кӕндзӕн, ахӕм адӕймагимӕ фембӕлын. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, Лада, мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл. Уӕдӕ йӕ рӕстӕгыл зӕгъӕм, уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Хи хӕдзары хицау суӕвын кӕй нӕ фӕнды, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у. Фарста ӕнцон нӕу. Кӕд Советон Цӕдисы паддзахады сӕрмагонд кусӕг адӕймагӕн къорд азы фӕстӕ фатер раттын ӕмбӕлд, уӕд абон хи цӕрӕнуат бирӕтӕн баззайы бӕллицӕй. Кӕд ӕмӕ паддзахад алыхуызон гӕнӕнтӕ аразы, уӕддӕр. Нӕ горӕт кӕй рӕзы ӕмӕ арӕзтад кӕй фылдӕр кӕны, уымӕн сӕрмагонд статистикӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ, зӕгъӕм, иуатон фатер самал кӕнынӕн дӕр алкӕй дзыпп амоны, уый мӕнмӕ гӕсгӕ дызӕрдыггаг у. Цымӕ цал куысты хъуамӕ кӕна адӕймаг кӕнӕ та йӕ мызд цас хъуамӕ уа, цӕмӕй фатер балхӕна? Нӕ зон, нӕ зон, Лада, фатертӕ дӕр алыхуызон сты. Зӕгъӕм, арӕзтадон компанийы йӕ афтид къултӕ сты асламдӕр, фӕлӕ та цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цал мин кӕнӕ милуан сомы сисдзысты. Цыдӕр ӕрхӕндӕг хъуыдытӕй райдыдтам нӕ равдыст, уӕдӕ ма специалистты бафӕрсӕм, кӕд нын уыдон ныфс бавӕриккой. Абон нӕ равдыстмӕ ӕрбахуыдтам мах Созоонты Уырызмӕгы. Уый хорз ӕвзары мӕнӕ хӕдзӕрттӕ уӕй кӕныны хъуыддӕгты, у юрист дӕр ӕмӕ ма зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, афтӕ уавӕр цӕмӕ у абон? Абоны боны хъуыддаг хӕдзӕрттӕмӕ гӕсгӕ зын зӕгъӕн ӕй цӕмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕргътӕ хъӕбӕр ирӕзунцӕ, адӕмӕн сӕ зарплатитӕ уӕлдӕр нӕ кӕнунцӕ ӕма ӕлхӕнуни фадӕттӕн сӕнцӕ абони бони зиндӕр. Гъуддаг идарддӕр хе куд ӕвдесуй, уомӕ бакӕсиан. Ӕмӕ мах куыд загътам, уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, 2-3 милуан асламдӕр сты сыхаг республикӕты. Ну, ӕнхӕст раст загъд Ӕви гыццыл асайдтам? Нӕ асайдтам, уый тыххӕй ма уый интернеты тыгъдады райстам, ӕмӕ мах дӕр кӕмдӕр 1 700 000 сомы иууатон, уымӕй йӕ квадратон метртӕ сты фылдӕр, уӕд махмӕ афтӕ цӕмӕ у, ома мах Алинӕй ма цы фарста хорз зонӕм, уый тыххӕй мӕ тыхсӕм фарстайыл, нӕ? Лӕмбынӕг Куыд бирӕ ӕркастыстӕм адӕм нӕ хабӕрттӕ. республикӕйы, бирӕтӕ кӕйдӕр фатерты уый тыххӕй цӕрынц, ӕмӕ сын нӕй фадат сӕхи хӕдзар самал кӕнын, сӕхи фатер. Иннӕ республикитӕмӕ гӕсгӕ ӕнхӕст-ӕнхӕст нӕ загътайтӕ, 2-3 миллиони асландӕр нӕ нцӕ, фалӕ уӕддӕр махмӕ чырӕхтӕнцӕ, это иннӕ регионти ӕргътӕ Северо-Кавказской федеральный округи ӕргътӕ ӕнцӕ ӕнхузон хъазардӕр ба алкӕцӕйдӕр хъазардӕр ба Дагестани, уомӕн ӕма денгиз дӕр си ес, адӕм дӕр си фулдӕр цӕуй, ӕма ин банцӕ хъазардӕр. Уый ӕмбӕрстгонд у, фӕлӕ мах демӕ цыфӕнды быцӕу кӕнӕм, уӕддӕр интернет тыгъдадмӕ алкӕй бон у бацӕуын ӕмӕ абарын ӕргътӕ. Кӕй дзы сайӕм? Фӕлӕ абон афтӕ ахъуыды кодтон, ӕмӕ хорз ӕмӕ денджызы нӕм нӕй. Кӕннод ноджы фӕзынаргъдӕр уыдаиккой хабӕрттӕ. Уӕдӕ зӕгъ-ма мын, гъер мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у, ныртӕккӕ чи нӕм кӕсы, уыдонӕн фехъусын. Афтӕ иутӕ зӕгъынц, куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕргътӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц. Ӕмӕ иутӕ афтӕ зӕгъынц, ӕргътӕ хауын райдайдзысты тагъд рӕстӕджы. Иннӕтӕ та зӕгъынц, ӕмӕ гӕнӕн ис мӕ иу гыццыл ахаудзысты, фӕлӕ афтӕ баззайдзысты. Ды куыд хъуыды кӕныс, куыд специалист, афтӕ зӕгъӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕргътӕ еунӕг ӕрхаудзӕнцӕ 5-10 проценти уӕнгӕ цӕмӕ. Уымӕн ӕма ӕлхӕнуни фадат иссӕй берӕ зиндӕр. Гъенур ку райсӕн аргъ цӕмӕй бӕрӕг кӕнуй. Е кӕд чырауон конд ӕй, кӕд конд адтӕй, удта ӕ цалцӕггонд бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕхуӕн ӕнцӕ. Нур ку райсӕн ӕрӕгигон цалцӕггонд кенӕ анзи цалцӕггонд хӕдзарӕ, уӕд сӕргътӕ дӕр уодзӕнцӕ фӕйнӕхузи цӕмӕ. Уомӕн ӕма стройматериалтӕ ка нцӕ, етӕ сӕхуӕдтӕ иннӕргътӕй тагъддӕр аразунцӕ. Ма анзи размӕ евичи материалтӕ ка нцӕ, анзи размӕ адтӕнцӕ асландӕр, абони бони ба ӕнцӕ хъазардӕр. Ма уӕ астӕу куслова раздӕргонд ремонт райсун кенӕ нӕуӕгдӕргонд, уӕд ӕмбӕлдзӕй зӕронддӕр райсун. Цӕмӕн уой туххӕн ӕма уодзӕй минкъий асландӕр, уой туххӕн ӕма ӕ кӕронккаг аргъ ка е хецау слотӕ асландӕр. Нырма гӕсгӕ Советон Цӕдис цӕмӕ уыдис алцыдӕр бӕлвырд, уый тыххӕй ма уыдис сӕрмагонд цӕстдарӕн организацитӕ. Ныр бацу иу фатермӕ ӕмӕ дзы фыссынц 38, 39 квадратон метры нӕ бац ӕмӕ дзы фендзынӕ ӕмӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, иу 30 квадратон метры хорз барӕнӕй ис, уый дӕр хорз. Фӕлӕ ахӕм фатерӕн кӕм ис ӕрмӕстдӕр хуыссӕнуат бынат ӕмӕ цӕлгӕнӕн хӕрӕндон, ма гыццыл бацӕуон. Уымӕн куыд ис скӕнӕн сывӕрӕн аргъ 5 милуаны 200 000 сомы. Цыфӕнды цалцӕггонд куы уа, уӕддӕр уыцы цалцӕггонддзинад рӕстӕгимӕ цӕугӕ кӕны, къултӕ баззайынц рӕстӕгимӕ. Уымӕ гӕсгӕ ба дзуапп ратдзӕн. Нур аргъ нимайунцӕ квадратбӕл. Ма минкъийдӕр квадратурӕ ка е дӕр устур аргъ кӕсуй цӕмӕй ма квадратурӕ минкъийдӕр ӕй, аргъ ба квадраттӕ нӕй уӕлиаудӕр. Ма устурдӕр хӕдзарӕ ба уотӕ бӕрӕг нӕ куд адӕймаг ба имӕ ку ркӕса, уӕд ку банимайӕн ма се ӕртӕ комнати ес кенӕ еунӕг комнати ес, уӕд сӕ аргъ уодзӕй еу квадраттӕн. Уый ӕмбарын, фӕлӕ уӕддӕр 39 квадратӕн куыд ис раттӕн 5 милуаны ӕмӕ ӕрдӕг. Уый иууатон вӕййы ма иууатон фылдӕр квадратон, уый та 6 милуаны ӕмӕ ӕрдӕг. Чи хъуамӕ дара йӕ цӕст, чи хъуамӕ лыг кӕна уыцы фарстатӕ? Ичи фарстабыл уотӕнцон дзуапп кӕнӕн нӕййес, цӕмӕй уой туххӕн ӕма нӕуӕг хӕдзӕрттӕ куд амайунцӕ, ӕргътӕ дӕр уотӕ ирӕзунцӕ, ма адӕймаг ба зӕронд хӕдзарӕмӕ кӕд ес, уӕд ӕй фӕндуй рауӕй кӕнун, ма нӕуӕгдӕр хӕдзарӕ балхӕнун, ма нӕуӕг хӕдзӕрттӕн сӕ аргъ сӕрмӕ кӕми цӕуй, уонӕн ба зӕронддӕр цӕуй, уомӕн ӕма рауӕйгӕнгӕй сӕ фӕндуй минкъийдӕр бафтаун, ма нӕуӕг хӕдзарӕмӕ балиудзун, ма сӕ фӕсте ба зӕронд хӕдзӕртти ӕргътӕ дӕр ирӕзунцӕ. Ладер, мах афтӕ загътам нӕ разныхасы ӕмӕ ног хӕдзӕрттӕ асламдӕр сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр-иу мӕнӕ йе зӕгъӕм ӕртӕ азы размӕ нӕ тынг-иу зынди уыцы асламдӕр хъуыддаг. Ныртӕккӕ афтӕ асламдӕр не сты, цӕмӕй мӕнӕ дыл тынг фӕзына. Йе рцӕмӕ рӕзынц афтӕ тынг ӕргътӕ, стӕй рӕздзысты ног хӕдзӕрттыл дӕр ӕви фӕкъаддӕр уыдзысты уыдон дӕр? Нӕуӕг хӕдзӕрттӕ ма махмӕ гӕсгӕ сӕргътӕй рӕздзӕнцӕ 5 минемӕй дӕс минеуинга квадрат. Фалӕ бабӕй уойбӕрцӕ адӕм уойбӕрцӕ адӕм бон сӕ ӕлхӕнун нӕ уодзӕй, цӕмӕй туххӕн ӕма сӕ къохтӕбӕл хца кӕмӕн адтӕй, етӕ сӕ раги балхӕдтонцӕ. Абони бони ба уӕхӕн уруссагау зӕгъдзӕн спрос нӕбал ес. Фал застройщиктӕн сӕргътӕй рӕзунцӕ, уомӕн ӕма уонӕн дӕр сӕ куст ӕй зин, цӕмӕй ма уони куст дӕр бӕрӕг кӕнуй Центробанк. Куыд уай, уый зонут, ӕз мӕхицӕн ахӕм хатдзӕг скодтон. Йӕ къух кӕмӕн амоны, уый ӕлхӕны фатертӕ, уый фӕстӕ сӕ дӕтты иннӕмӕн фатерӕн, йӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, уымӕн, ӕмӕ та ӕхца ӕрӕмбырд кӕнынмӕ та ног хуызы райсы кӕнӕ ипотекӕ, цавӕрдӕр паддзахадон ӕххуысӕй ма спайда кӕны, ӕмӕ афтӕмӕй уыцы иу хицауӕн вӕййы цалдӕр фатеры. Кӕд райдайдзысты махӕн нӕ паддзахады кусӕг адӕймагӕн, куыд кусӕг адӕймагӕн дӕттын фатер, уый ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ нӕу фарст, фӕлӕ уый у махӕн нӕ бӕллиц. Лада, мах нӕмӕнг ууыл ахъуыды кӕндзыстӕм, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ мӕнӕ, куыд зӕгъыс, мах ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. О, паддзахадон ӕххуысӕй куыд спайда кӕнӕн ис, уый тыххӕй нын ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Ӕлборты Алиса. Ныртӕккӕ фатертӕ уӕй кӕныны хъуыддаджы бирӕ цӕлхдуртӕ ис, ӕмӕ сӕ аххосӕй ӕлхӕнджытӕ арӕх бахауынц алыхуызон зын уавӕртӕм. Сӕ иу, бирӕ азтӕ чи ныддӕргъвӕтин вӕййы тӕрхондоны, ахӕм равзӕрстытӕ. Базарты домӕнтыл дзургӕ, арӕх архайджыты хсӕн рауайынц дайуаг фарстатӕ ӕмӕ тӕссаг уавӕртӕ. Фыццаджыдӕр арӕх ӕмбӕлы ахӕм фӕтк. Цӕстфӕлдахджытӕ асайынц уӕйгӕнджыты, ома фыдгӕнджыты ӕрцахсынӕн хъӕуы мӕнг бадзырд бафыссын. Уыимӕ ма арӕх сӕхи Центрон банчы кусджытӕй бацамонынц, постӕй та ӕрбарвитынц паддзахадон органты хуызы конд официалон фыстӕджытӕ. Ахӕм бадзырд бафысгӕ уӕйгӕнджытӕ ӕхца раттынц цӕстфӕлдахджыты къухтӕм. Ӕлхӕнджытӕ та фатер сӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нал фенынц. Хъуыддаг тӕрхондонмӕ куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд бирӕ хӕттыты ӕлхӕнджыты фарс рахӕцынц ӕмӕ сын фатер ныууадзынц, фӕлӕ иу хатт иннӕйы хуызӕн нӕ рауайы. Иуӕй-иу ӕлхӕнджытӕ ӕппӕт хъӕугӕ уагӕвӕрдтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ рауайы афтӕ дӕр, ӕмӕ закъоны цур бынтон раст нӕ разынынц. Тӕрхонгӕнджытӕ дӕр сӕ ныхӕстыл дызӕрдыг фӕкӕнынц. Дыккаг риссаг фарста фатертӕ банкроттыл цы хуызы нымад ӕрцӕуынц, уый. Уӕйгӕнджыты хсӕн разынынц, бирӕ кредиттӕ кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Чи зоны, фӕстӕдӕр суой банкроттӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕркӕсын фӕстаг ӕртӕ азы, уӕйгӕнӕгмӕ цы фатертӕ уыд, уыдонмӕ. Хатгай тӕссаг у бадзырд раст куы нӕ разына, уымӕй. Ӕртыккаг ӕркӕсинаг фарста мадӕлон капиталимӕ баст у. Бинонтӕ фатер куы лхӕной, кӕнӕ йӕ ипотекӕйӕ куы исой, уӕд бадзырды хъуамӕ ӕнӕмӕнг ныффыссой сӕ сывӕллӕттӕм дзы цы хай хауы, уый. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд прокуророн басгӕрсты рӕстӕг тӕссаг у гӕххӕтт закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ кондыл куы нӕ банымайой, уымӕй. Ӕлборты Алисӕ, Кокойты Элитӕ сӕрмагондӕй программӕ Йӕ рӕстӕгылӕн. Ӕрма дӕнхас разӕмбӕлы. Дзурыс, Лада? Ӕвзӕрдӕм дӕнцӕг йӕхицӕй хӕссыны. Ӕрма хицӕй дӕнцӕг куы рхӕссон, уӕд зӕгъӕм, ис мӕм дыууӕуатон фатер зӕронд, нӕ рагон. Мад фыдӕй чи баззад, ахӕм. Фӕнды мӕ йӕ ауӕй кӕнын ӕмӕ балхӕнын ног. Хъавыдтӕн ӕй ауӕй кӕнын дӕр. Загътой мын ӕртӕ милуаны ӕмӕ ӕрдӕг, зӕгъгӕ, кӕд мӕн фӕндаид иу 4 милуаны хорз. Ӕртӕ милуаны мӕ ӕрдӕг ӕз куы радтон хицауӕн, уӕд ма мӕ 20 азы та хъӕуы фидын 30 000 сомы ипотекӕ. Уый раст у? Раст нӕй, фӕлӕ е дӕр махӕй гӕнгӕй нӕй. Еу хатт дӕр ма зӕгъун, уойбӕрцӕ ке федчайтӕ, уой бӕрӕг кӕнуй Центробанк. Уомӕн е ставкӕ куд хезуй, кенӕ куд хауй, уомӕ гӕсгӕ ба иннӕ банкитӕ дӕр се ставкитӕбӕл ке сходсунцӕ, ке сӕ бундӕр ӕресунцӕ. Ма адӕймагӕн ба ставкӕ куд ниллӕгдӕр уа, уотӕ тагъддӕр федуй. Ма цӕмӕй тагъддӕр федай, уомӕн дӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ес, ма уони ба фӕстӕдӕр дӕр ма зӕгъдиан. Уӕдӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис ацы фарстайы, фӕлӕ гъер, зӕгъӕм, ды дӕхӕдӕг куы лхӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕргътӕ зӕххыл дӕр уӕлдӕр кӕнынц, стӕй хи хӕдзӕртты дӕр зын самал кӕнын. Куы лхӕнис, мӕ дӕм, зӕгъӕм, ӕхца дӕм вӕрди, уӕд се ппӕтӕй хуыздӕр цы уаид райсин, зӕгъӕм, фатер, кӕнӕ ног арӕзт фатер, кӕнӕ та зӕхх, кӕнӕ та хи хӕдзар. Алкӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи хъуыды ис уый фӕдыл. Раз зӕгъет, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр бунатӕй бӕрӕг кӕнуй. Фӕндуй хӕдзарӕ самайун, цӕттӕ хӕдзарӕ балхӕнун кенӕ квартирӕ балхӕнун. Нур кӕд адӕймагӕн рӕстӕг ес, май рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ не вадзуй, абонӕй хӕдзарӕ самайун. Махмӕ гӕсгӕ хуӕздӕр хӕдзарӕ самайун цӕмӕ. Уымӕн ӕма хӕдзари медӕгӕ дӕ бийнонтӕ цалӕнцӕ, цӕмӕй архайдзӕнӕ, уой дӕхуӕдӕг хуӕздӕр зонис, ма сӕ амайгӕй дӕхуӕдӕг исбӕрӕг кӕндзӕнӕ. Фӕууй уотӕ ма бийнонтӕ устурӕнцӕ, минкъий квартири нӕ цӕунцӕ, синхӕнттӕ дӕр хъор кӕндзӕнцӕ, ма цӕмӕй уин дӕр ма хъор кӕнунцӕ, уоми уодзӕй хуӕздӕр хӕдзарӕ балхӕнун. Фал бабӕй уомӕ кӕд ӕхца ес ма сӕ бунати бакӕнунмӕ фӕндуй, хуӕздӕр уодзӕй квартирӕ балхӕнун. Стӕй хӕдзары цас куыст ис, зоныс? Магусайы та нӕ фӕфӕнды хӕдзары истытӕ кусын. Ницуал зӕгъын, расыгӕй мӕ фарста иу гыццыл ӕндӕрыздӕм уыд. Зӕгъӕм, цы у хуыздӕр, ома мӕнӕ зӕгъӕм, ипотекӕ исыс, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ раздӕр-иу уыди хъӕууон ипотекӕ, зӕгъгӕ, нӕ къаддӕр хӕрдзтӕ кӕм къаддӕр цы дын уыдзӕн хуыздӕр райсын, цӕмӕй къаддӕр фидай афтӕ дарддӕр. Ома, дӕ дзыппыл тынг чи нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн, Бауӕлдӕрдта ма ма сӕрмагонд дзуапп ка адтӕй, дӕр уомӕ хаст цӕуй. Федтон уодзӕй ӕнхузӕн. Нӕуӕг хӕдзарӕ ку есай, устур хӕдзарӕ ку есай, фечайтӕ фулдӕр ипотеки есгӕй. Фал бабӕй кӕд амайгӕй кӕнджай, тут бабӕй уодзӕй асландӕр. Уоми еу хатт дӕр ма зонами уотӕ зӕгъӕн нӕййес, ма мӕнӕ кен дай уодзӕй хуӕздӕр, кен най уодзӕй хуӕздӕр, кен ӕндӕр исти уодзӕй хуӕздӕр. Адӕймагӕй бӕрӕг кӕнуй ӕрмӕстдӕр цардиуӕгтӕй. Абон куд ӕй, уотӕ архайуй, фал ӕй хуӕздӕр ба уодзӕй махмӕ гӕсгӕ хӕдзарӕ самайун. Алина, ӕрмах фарстайыл ныхас кӕнӕм, уым ӕххуыс вӕййы арӕх риэлтор. Бирӕты нӕ фӕфӕнды се ххуыс, фӕзӕгъынц, ма нӕ тыхсын кӕнут, агентствотӕ нӕм ма дзурут, мах нӕхӕдӕг уыцы фарста алыг кӕндзыстӕм. Фӕлӕ куыд ис саразын уыцы операци, цӕмӕй сайды бынаты ма баззайыс, цӕмӕй ӕфхӕрд ма уай, цӕмӕй куыд дӕ фӕндыдис дӕ хъуыддаг саразын, афтӕ рауайа? Гъенур куд загътайтӕ, берӕ адӕмтӕ фӕззӕгъунцӕ, ма мӕ хъор кӕнтӕ, ма мӕ дзоретӕ, мӕхуӕдӕг ӕрауӕй кӕндзӕн. Дзубанди бон ес адӕймагӕй ӕхемӕ гӕсгӕ ӕхуӕдӕг хуӕздӕр фӕззонуй. Фал абони бони ба рӕстӕг уотӕ ма закъӕнттӕ дӕр алли бон ӕййевгӕ кӕнунцӕ, удта гӕгъӕдитӕ рӕвдзӕ кӕнуни гъуддаг дӕр ӕййевгӕ кӕнуй. Ма адӕймаг алли бон ка чи нӕ архайуй, уони хӕццӕ уой бон ба фӕррӕдуй, ма си кӕми ӕхца дӕр фесафдзӕй, кӕми ӕнӕразгъуди дӕр бакӕндзӕй, ма цӕмӕй уони син фӕййаразуни туххӕй гъӕуй ма хузӕн косгутӕ. Хъӕуынц риэлтортӕ, хъӕуынц юристтӕ, хъӕуынц ӕххуысгӕнджытӕ. Кӕд бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ риэлторы дӕсныйад нӕуӕдзӕм азты фӕзынд, уӕд рӕдыйут. Равзӕрд цалдӕр ӕнусы размӕ историйыл нӕ афӕлгӕсдзыстӕм, фӕлӕ нырыккон царды тынг хъӕугӕ у. Афтӕ хъуыды кӕны нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ дӕр. Дӕсныйӕдтӕ бирӕ, сӕ минӕвӕрттӕ дӕр алыхуызон миниуджытыл хӕст вӕййынц, фӕлӕ психолоджы, ахуыргӕнӕджы, экономисты, юристы миниуджытӕ иу адӕймаджы куы баиу вӕййынц, уӕд дзы рауайы риэлтор. Лазарты Эльмирӕ ацы куыст кӕнын 2012 азы райдыдта. Бакаст хъусынгӕнинаг фирмӕтӕй иуы риэлтор кӕй хъӕуы, уый. Йӕ сӕйраг домӕнтӕ уыдысты адӕмы уарзын, хъусын сӕм, Цы сӕ хъӕуы, уый бамбарын. Эльмирӕ уыцы миниуджытӕй цухгонд нӕу ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ тыхтӕ бавзарын. Стӕй-иу арӕх бафиппайдтон мӕ зонгӕтӕй, ме мбӕлттӕй-иу исчи хӕдзар кӕнӕ исты бӕстыхай куы ӕлхӕдта, йе та куы уӕй кодта, уӕд сӕм-иу сывзӕрд бирӕ фарстатӕ. Фӕлӕ сын-иу профессионалон ӕгъдауӕй дзуапп чи радтаид, ахӕм нӕ уыд. Афтӕмӕй-иу сӕ хъуыддаг не сырӕзт. Хъӕугӕ куыст кӕй у, уый сылгоймаг уайтагъддӕр бамбӕрста. Бонӕй-бонмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кодтой. Ӕмӕ Эльмирӕ кӕд раздӕр ӕрмӕст Беслӕны куыста, уӕд ӕм ныр ӕрбадзурынц республикӕйы алы районтӕй суанг ма Уӕрӕсейы горӕтты цӕрджытимӕ дӕр кусы. Дзырдӕн зӕгъӕм, хӕрзӕрӕджы сыздӕхтис Краснодарӕй. Федта, ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар арӕзт куыд цӕуы, уый. Эльмира пришла в недвижимость в 20 Эльмирӕ йӕхиуыл куыд бакуыста, уый уынын. Фыццаг бон цавӕр уыдис ӕмӕ ныртӕккӕ куыд у, уый цыма дыууӕ алыхуызон адӕймаджы сты, афтӕ. Ӕппынӕдзух архайы ног зонындзинӕдтыл. Ныртӕккӕ ӕргътӕ хӕрдмӕ схызтысты ӕмӕ тынг зын кусӕн ссис. Адӕмӕн дӕр сӕ къух уыйбӕрц нал амоны. Фӕлӕ Эльмирӕ иу адӕймаджы дӕр ӕнӕхъуыддаг саразгӕйӕ нӕ ныуадздзӕн. Эльмирӕ йӕ куыст афтӕ сарӕзта, цӕмӕй йӕ бинонтӕй цух ма уа. Афтӕмӕй алкӕддӕр вӕййы йӕ чызджыты фарсмӕ. Ӕз фӕхъусын арӕх мӕ мадӕн арфӕтӕ куыд фӕкӕнынц, феппӕлынц дзы. Бирӕтӕ йемӕ слымӕн вӕййынц. Иу хатт мын дӕр йемӕ куыстмӕ акӕны. Тынг цымыдисаг ӕмӕ бӕрнон куыстимӕ мадӕн. Риэлторы куыст фӕстаг рӕстӕг тынг ахсджиаг ссис. Адӕм цӕттӕ сты ӕхца фидын, цӕмӕй мацӕуыл батыхсой, уый тыххӕй. Нӕ горӕт куыд тагъд рӕзы, уымӕ кӕсгӕйӕ та зӕгъӕн ис, куыстхъуаг нӕ уыдзысты. Саулаты Дзерассӕ, Дудайты Артур, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Фӕццӕгӕн ма абон риэлторы дӕсныйад у се ппӕтӕй ахъаздӕр. Мӕнӕ йӕ рӕстӕджы юрист ӕмӕ экономисттӕ куыд уыдысты, абон та риэлтор уый дӕ бон зӕгъын у? Раззагъетӕ, раззагъетӕ, уомӕн ӕма еу хатт дӕр ма куд загътон, аллибон адӕм нӕ архайунцӕ, рӕстӕг баййевгӕ цума рӕстӕгмӕ цӕмӕй адӕм сӕхе рӕстӕгтӕ ма исафунцӕ, удта сӕ гъуддӕгтӕ раст кӕнун туххӕй багъӕуй юристтӕ, риэлтортӕ ма ечи. Дӕхӕдӕг ацы дӕсныйады цал азы кус? Цуппар анзи. Цуппар Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Бирӕтӕн баххуыс кодтай? Берӕ нцӕ. Куы фӕрсӕм, цӕмӕй баххуыс кодтай, зӕгъ-ма мын, адӕмӕн, зӕгъӕм, цавӕр юридикон ӕххуыс хъӕуы, стӕй цӕмӕ хъӕуы? Бирӕтӕ мӕмӕ гӕсгӕ не мбарынц, цӕмӕ сӕ хъӕуы юрист, мӕнӕ ипотекӕ куы фӕкӕнынц. Фыццаджыдӕр. Фыццаг у. Ипотека ескӕй цалдӕр бӕрӕггӕнӕни. Ӕнцӕ хӕдзарӕ раст оценка скӕнун фӕгъгъӕуй, гӕгъӕдитӕмӕ ӕркӕсун фӕгъгъӕудта. Гӕгъӕдитӕмӕ гӕсгӕ уотӕ дӕр ма фуй ма йӕ рӕстӕг дӕр нӕма ӕрбацудӕй уӕй кӕнунмӕ налогподӕр адӕймаг фӕххауй. Кенӕ сделка рӕвдзӕгӕнгӕй уотӕ ма некӕд адтӕй, ма алчидӕр рацудӕй раст. Ма тагъд рӕстӕги медӕгӕ фӕгъгъӕуй кӕцидӕр гӕгъӕди сраст кӕнун, кӕмидӕр там бауайун тагъддӕр, ма там тагъддӕр къохивӕрц кӕнун, ма адӕймагӕй ӕрмӕстдӕр ӕхуӕдӕг ку араза, удта ин фӕстӕтӕрӕ-фӕстӕтӕрӕгӕнгӕ цӕудзӕй, ма гъуддаг ӕнхӕст растдӕр нӕ кӕндзӕй, мустгундӕр кӕндзӕй, ма еуей-еутӕ ба сӕ гъуддаг дӕр уой фӕдбӕл не уадзунцӕ. Бузныг дын, Уырызмӕг. Уӕдӕ мах мӕнӕ ацы ныхасы кӕронбӕттӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ӕргом аздахдзыстӕм цалдӕр ӕнахуыр хӕдзармӕ, нӕ дунейы, уыдон дӕр та интернет тыгъдады сыл ӕмбӕлдыстӕм. Уӕдӕ алкӕмӕн дӕр ис бӕллиц хи хӕдзар самал кӕнын. Иу-иутӕ сӕ къух куыд амоны, афтӕ сӕ бӕллиц сӕххӕст кодтой. Агридур ӕмӕ дзы ӕндӕр арӕзтадон фӕрӕзтӕ уӕвгӕ дӕр нӕ хъӕуынц. Зӕгъӕм, 2007 азы Бельгийы хӕдзар самадтой хъӕбӕр гӕххӕттын къоппытӕй, бахъуыд сӕ 14 000. Иу лӕг та бавдӕлд ӕмӕ йӕхицӕн цӕрӕнбынат сарӕзта Легойӕ. Хъазбӕлас ӕмӕ мыггӕгты голджытӕй хӕдзар фӕзынд Пекины. Ныр йӕ хицау фатеры фидынӕй нал хъӕуы. Иу нывгӕнӕг та Аргентинӕйы самадта хӕдзар 10 000 авгӕй. Иннӕ ӕрхъуыдыджын адӕймаг та Норвегийы кӕрдӕгӕй хӕдзар скодта, фӕлӕ ма дисы бафтыдта брондонӕй цӕрӕнуат, уыимӕ ма спайда кодта хӕдтулгӕты зӕронд цӕлхытӕй. Ӕз та ссардтон фарфорӕй конд хӕдзар, спайда кодта рагон фарфоры сӕстытӕй, ӕдӕппӕтӕй бахъуыди милуаны бӕрц, стӕй ма йӕ цӕхӕркалгӕ кристаллты 20 тоннӕйы. Ахӕм хуызы аивгонд бӕстыхай арӕзтой 5 азы. Ацы адӕм сӕ фырхъалӕй музей сарӕзтой, чидӕр та йӕ фыртыхстӕй пластикӕй йӕхицӕн цӕрӕнуат скодта, уымӕн ӕмӕ йӕ бон нӕ уыд хорз уавӕртимӕ хӕдзар самал кӕнын. Бирӕ ахӕм хабӕрттӕ, Алина. Уӕдӕ цымӕ нӕ рекламӕ та нын цы зӕгъид? Лада иу ӕнкъард цау 1951 азы Бангладешы сӕйраг горӕт Даккайы сӕ мадӕлон ӕвзагыл тох кӕнгӕйӕ демонстрацийы архайӕг студенттӕ пъӕлицӕйы нӕмгуытӕй фӕцӕф сты. Хъыгагӕн дзы бирӕтӕ фӕмард сты. Цӕгӕйдӕр ӕнкъард цау у, фӕлӕ сӕ тохы сӕр цы уыд? Уый уыд, фӕндыд сӕ, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг банымайой паддзахадоныл. Цау та ӕрцыд 25 февралы. Раст мадӕлон ӕвзаджы бон. Раст ӕй бафиппайдтай, Лада, ацы цауы руаджы ныр мах ӕрвылаз бӕрӕг кӕнӕм мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Иуӕй тынг ӕнкъард цау, иннӕмӕй та ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ ахӕм патриоттӕ нӕ дуджы стӕм сты. Уӕдӕ афтӕ, Лада, нӕ абоны студиуазджытӕ дӕр уыдонмӕ хауынц, мадӕлон ӕвзаджы бонмӕ цы мадзал архайдтой, уый дӕр сӕхӕдӕг абон радзурдзысты. Семӕ зонгӕ кӕнӕм, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй уе зӕр хорз. Тимур нӕм уый размӕ дӕр уыдис, уыдта ахӕм сывӕллӕттимӕ, сӕ ӕндӕр сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр ахӕм зӕрдӕргъӕвд уыдысты, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ды ма нӕм уыдтӕ, нӕ уыдтӕ? Уыдтӕ, базыдтон дӕ, федтай? Ацы хатт архайдтат. Нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн радзурон, сӕ нӕмттӕ сӕ мыггӕгтӕ куыд зӕгъыс? Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй. Нӕуазджытӕ Хъарданты Тимур, Болататы Камила, раст дзурын, Мӕхъиты Руслан ӕмӕ Гаглойты Светлана. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Ӕцӕгӕй дӕр ма... Нугзар. Нугзар, нӕ? Раст ӕй нафыстон афтӕ дӕр. Номы вӕрӕггаг хӕдон. О, афтӕ, о. Зӕгъут ма, уӕдӕ цавӕр мадзалы бацархайдтат, уӕхӕдӕг ӕй радзурут мадӕлон ӕвзаджы бонмӕ? Ӕрвылаз дӕр ӕз райдайон дӕ. Ӕрвылаз дӕр нын Хъарданты Тимуры хъиппӕрисӕй ахӕм зӕрдӕргъӕвд адӕймаг, ахӕм у ахӕм адӕймаг, уымӕй уал райдайон, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕй райдайон, уӕдӕ алкӕмӕн дӕр тынгӕй фӕнды ахуыргӕнӕджы кад дӕр бӕрзонддӕр куыд сиса, йӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг у, историк у ӕмӕ ӕрвылаз кӕны конкурстӕ. Уартӕ цал азы архайы ныр Тимуры конкурсты мӕнӕ Болататы Камилӕ мын дзы тынг арӕх фӕархайы ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм февралы та диссаджы конкурс ауагъта. 170 адӕймагӕй дзы фылдӕр архайдта. Кӕм архайдтат, чи уын радта уыцы фадӕттӕ, утӕппӕт адӕмы кӕм сӕмбырд кӕнут? Хъуыддаг уой медӕгӕй везӕрд хуарз ма еу хатт ма айразмӕ еци фарста ма равардтонцӕ мӕнӕ горӕти, уома дан куд ӕрбамбурд унцӕ ма ӕмбурд уотемӕй ӕрбаунцӕ ма ахургӕнгутӕн кадӕгӕнгӕй. Сувӕллӕнттӕн цити кӕнӕн хуӕрзеугутӕ, фал ахургӕнгутӕ дӕр сӕхуӕдтӕ дӕр ӕй зӕгъдзӕнцӕ уой туххӕн ӕма кӕми ахуради министерствомӕ мӕхе бахатун, кӕми устур нихӕсмӕ, кӕми национ министерствомӕ, культури ма син кади гӕгъетӕ цӕмӕй скӕнонцӕ, уой туххӕн ахургӕнӕг байархайуй, махӕй кӕнгӕ скӕнун, фал бал архайгӕ ба кӕнунцӕ, ма син сӕ хъиамӕт цӕмӕй нимади цӕуа, ма уомӕ гӕсгӕ фӕйнунцӕ еу хаттӕй иннӕ хатмӕ. Еу аци хатт рауадӕй ма ӕстӕс ахургӕнӕги мӕн равардтан кади гӕгъӕдитӕ аллихузи министрадитӕй ма сӕ цӕрӕнбон берӕ, куд ин зӕгъун, е ани фидиси хъӕбӕр ес. Тимур, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, тыххӕй мӕ мӕхӕдӕг дӕр архайдтон Мах дуджы журналы премийы конкурсы, ӕмӕ уым стыр фӕрӕзтӕ фӕхъӕуы, цӕмӕй ахӕм конкурс саразай, кӕд кады гӕххӕтт зӕгъыс, кады гӕххӕтт дӕр дын лӕвар ничи бакӕндзӕн, уым дӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Чи уын вӕййы ӕххуысгӕнӕг, спонсортӕ кӕй хонынц? Ӕнхусгӕнӕг аци хатт райарфӕмӕ кӕнун фӕндуй ема зӕрди дӕр райдайӕни адтӕй, уой туххӕн ӕма бастдзийнадӕ скодтан устур нихӕси хецау Уатати Зелим, ӕ цӕрӕнбон берӕ уод, ма хейе загъта, неци агурдтан уотемӕй, уома дан цӕмӕй фӕккӕсӕ, ма зон неци гъӕуй мӕнӕ ахургӕнгутӕн кади гӕгъетӕ нӕ, уӕддӕр дан зӕгъгӕ, ма раст ин ку зӕгъон, уӕд син ци гъудӕй ци хуӕрзеугутӕ скӕнун, хеуони цӕмӕ ӕхуӕдӕг ци кодта, уой размӕ уӕхӕнитӕ некӕд нӕма цудӕй каст, фал аба ниллӕудтӕй, фӕккӕсун гъӕуй, уой туххӕн ӕма дан сӕ банимайун гъӕуй, ма мӕнӕй сӕхуӕдтӕ дӕр зӕгъдзӕнцӕ киунугутӕ син ци гъудӕй алцидӕр, футболкитӕ дӕр ма син скодтонцӕ ма хе цӕрӕнбон берӕ зелимӕн, уой туххӕн ӕма еугурӕй дӕр зонӕн, зӕрдӕй архайуй ма еу курдиадӕ ма мӕмӕ ес, уой туххӕн ӕма ӕгъдаубӕл федар хуӕцуй ма ӕ фарсмӕ балӕуун гъӕуй Зелимӕн, Уатати, уой туххӕн ӕма ӕ фарсмӕ ку нӕ балӕууон, уой уымӕн дӕр абон неци суодзӕй уой темӕй. Зелим цӕгӕйдӕр хъуыддагӕй архайы, ныхӕстӕй зӕрдӕ нӕ бавӕры, фӕлӕ цӕгӕйдӕр хъуыддагӕй саразы. Уобӕл ин еу хабар ракӕндзӕн, еу хатт идис ахӕццӕ ку темӕй базонгӕ дӕн. Фӕйнӕг цагътан цидӕр хӕдзарӕбӕл нӕ, ма нӕ уадӕй ма удта Кадӕр минуты загъта, ну, нӕ бон на адтӕй администрацийӕй дӕр ӕндӕр райони, нӕхе райони на адтӕй. Ма дан Загазили, ма дан Уатати Зелими фӕсмӕрдс. Ма зонӕ, ити зунд кӕнун еугур хуарз. Еу мӕн зӕгъӕ, ма дин, ма имӕ радзурдтон, ма мин загъта, нымай, уыцы хъуыддаг конд у. Ма мӕмӕ ци рацудӕй 15 минутти, гъӕуи хецау радзурдта, ма дан Зелиммӕ дан дзорунцӕ, ма уӕлдай ӕхе раст кодта, удзӕй дан конд. Ма фӕйдтай, лӕг гъӕуама ӕ дзурдӕн дӕр хеуотӕ уа, ма ӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Стӕй дӕр хъуамӕ адӕмы ппӕлой, нӕ? Йӕхӕдӕг ницы фӕдзуры, уӕздан адӕймаг у. Уый нӕ зӕгъдзӕн, арӕх вӕййы Украинӕ, арӕх кӕй бӕрӕг кӕны нӕ лӕппуты, ӕххуыс сын кӕны, уыдон тыххӕй дӕр нӕ радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Уобӕл дӕр Иуцыл нӕ темӕ ахызтыстӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъдзӕн, де мӕнӕй ма ку ахӕццӕ ку фӕйди, уӕддӕр ма еу радзор, еу хабари ма хе лӕгдзийнадӕ е ӕндӕра кудӕй уодзуй, лӕг уӕхӕн лӕгтӕ дӕр ес, ма лӕги къох раттунцӕ, ма е баданци, уотӕ нӕ федауй. Фал нӕ темӕй дӕр расрӕхъис. Ма мӕн сувӕллӕнттӕн ин ести ку радзориуонцӕ, уой туххӕн ӕма ӕнӕмӕ сӕ ниййергутӕ, сӕ нанатӕ, бабатӕ дӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ, уотӕ. Ма нин ести, мӕнӕ нугзар ӕмдзӕвгӕ ку радзордӕ. Нугзар, Нугзар, айразмӕ дӕ нӕ бон бауромын нал уыдис. Хӕрз цыбырӕй хорз. Ма нур ба иронау нӕ, фал мегрелагау сахур кодта. Ой, нӕ загътам, ацы хатт конкурс канд ирон ӕвзагыл нӕ уыдис, фӕлӕ алы мадӕлон ӕвзаг. 47 иронауӕй зӕгъдзӕн 47 ӕвзагыл уыди. Мӕнӕн сахуыр кодта мегрелагау. Вот исты бафӕнс. Цы чи, цы, радзур. Ахалцанас, мигавхаман, гогон гоинтануан, энаджвеши свахали, их пиламо гехан, скан магаза, скани баги, лайти шепша, садовой кириалеса, садовой кириалеса, шиочити капулини, шуа коршанацудас, шосмитини корум сута, ашо коршанацудас, Асамир гвалашва, ашва марцеп цанаша, садовой кириалеса, садовой кириалеса. Садовой бамбӕрстам. Цыдӕр Сӕхӕдӕг сӕ зоныс, цы бакастӕ, уыдон ӕмбарыс? Йӕ тӕлмац ын зоныс, Иронау дӕр ын йӕ тӕлмац зоны. Зоныс ӕй. Ӕгайтдӕр ма. Нӕ дӕ фӕрсыстӕм тыххӕй мын тынг цыбыр рӕстӕг ис. Рӕстӕг нӕй, цӕгӕйдӕр афтӕ. Куыд зӕгъӕм, байхъусӕм алыви, мӕн ӕмӕ Светланӕмӕ иу фарста уыди. Светланӕ иу гыццыл йӕ ныхас фӕэд кодтон, мӕ дзы хатыр курын, фӕлӕ тӕккӕ дарддӕр радзурдзынӕ. Сывӕллӕттӕн уӕд ныхас бараттӕм, уӕд дарддӕр ныхас кӕстӕм. Айдӕр ын байамондзӕнӕн Томайти Шамиль зонетӕ кадгин лӕг, нимади лӕг Иристони, гъе уомӕн ахуари кизги кизгӕй. Ма нин алкӕддӕр фӕдздзоруй Шамил нӕуӕгӕй цӕндзӕвгӕни финсуй уой. Ма нин нур дӕр радзордзӕнӕй. Куыннӕуал дзурӕм мадӕлон ӕвзагыл, О ме мбӕстаг, дӕумӕ ку мӕ дзырд, Нӕ кӕндзынӕн мӕ ныхӕстӕ ӕз дардыл, Дӕ зӕрдыл дар, ыстырдӕр нӕй рӕдыд. О Нарты сӕфт, мах кадджытӕй дӕр зонӕм, Нал кӕнӕм сӕ рӕдыдтыл дӕр дис. Нарты мбырдмӕ фӕсивӕды хонӕм, Куы сӕфы не взаг, хъӕр кӕнӕм фӕдис. Хъӕуӕй хъӕумӕ цӕдисонау цӕудзынӕн, Дзурдзынӕн мӕ зӕрдӕйӕн йӕ рис. Иронау ма куы дзурӕм, уӕд цӕрдзынӕн. О Нарты взаг, дӕуӕй хуыздӕр кӕм ис? Тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ. Ахӕм рӕсугъд сывӕллӕттӕ кӕстӕртӕ иронау куы дзурой, цы ӕхсызгон у. Ма йӕ нур нӕмӕ Камила фиццаг адтӕй Ӕридони, уӕд цудӕй фӕндзӕймаг кълас. Еудӕй ардӕмӕ нӕмӕ цӕуй. Нугзар нӕмӕ фиццаг хатт адтӕй, фал загъта алкӕддӕр цӕудзӕнӕн. Ӕмӕ хер хӕрзиуджыты кой дӕр кодтам, зӕгъ-ма, Светлана, ды куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ банкъар, зӕгъӕм, кӕстӕр хӕрзиуӕг куы райсы, стӕй фылдӕр райдайы йӕхиуыл кусын, фылдӕр райдайы ахуыр кӕнын. Кӕцырдӕм Хуыздӕрырдӕм. Хуыздӕрырдӕм? Хуыздӕрырдӕм. Мӕнмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд ӕртынӕдӕм скъолайы кусын. Ӕмӕ мӕнмӕ уырыссаг къордтӕ ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ ирон ӕвзаг та хӕдзарӕй, фыццагдӕр хӕдзарӕй хъуамӕ цӕуа. Ер Камилӕ цӕры ӕндӕр адӕмыхӕттыты хсӕн. Ирон дзы нӕй. Фӕлӕ дзуры, Карцайы цӕры ӕмӕ дзуры сӕгъдӕг иронау. Мӕ хӕдзарӕй цӕуы. Ӕмӕ алы хатт дӕр, ӕрвылаз дӕр уыцы конкурсы бацархайы ӕмӕ ӕрмӕст Камилӕ нӕ вӕййы. Ӕртӕккӕ мын дзы архайдта ӕртӕ чызджы. Азербайджайнаг чызг дзы архайдта, мӕхъӕлон чызг дзы архайдта. Дзырдтой сыгъдӕг иронау. Ӕмӕ ай ӕхсызгон нӕу. Ӕхсызгон у дӕ цу райсом раджы куы бацӕуын скъоламӕ ӕмӕ мӕм азербайджайнагау Аскарова куы сдзуры, дӕ райсом хорз, Светлана Аслановна, уӕд ма уымӕй ӕхсызгондӕр цы уа. Ну, хуыздӕрырдӕм кӕнынц уыцы конкурсты фӕстӕ сӕ сӕ ахуыр дӕр ӕмӕ сӕ тырнындзинад дӕр хуыздӕр вӕййы. О, разӕнгард сӕ кӕны. Ӕвзагмӕ гӕсгӕ ма мӕ зӕгъун фӕндуй, дӕлӕ интернетти дискодтан къуар ма дууӕ бони размӕ ци фарста ниффинстон, кӕци скъолай дзорунцӕ маддӕлон ӕвзагӕй ма кадӕртӕ мӕхемӕ дӕр бафинсионцӕ, фулдӕр скъолати нӕбал цӕунцӕ гъӕути дӕр. Е нур уӕхӕн скъолатӕ ес, кӕд скъола уой нӕ зӕгъдзӕн, фал ахургӕнӕг ӕхуӕдӕг ӕй кӕд гъуди кӕнис, ду дӕр ниффинста, ес ӕма ма цӕцӕйнӕгтӕ дӕр сӕмӕ ес, хъумухъӕгтӕ дӕр, цигайнӕгтӕ дӕр, удта ирон сувӕллӕнттӕ. Ма дан, зӕгъгӕ, ирӕнттӕ нӕ дзорунцӕ, цигайнӕгтӕ дӕр сӕхе ӕвзаг зонунцӕ, хъумухъӕгтӕ дӕр, цӕцӕйнӕгтӕ дӕр, ирӕнттӕ ба, дан, уруссагау зонунцӕ, хе ӕвзаг, дан, ма е зинӕй ӕцӕгӕй хъӕбӕр зинӕй уой туххӕй ма хе ӕвзаг хе республики ма зона, хеуон ескӕми бафтуйдзӕнӕ ӕцӕгӕлон рауӕни, ӕцӕгӕлон бӕсти. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ скъолаты программӕтӕ гыццыл хуымӕтӕгдӕр скӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй ӕмӕ Ермахмӕ дӕр ис кӕстӕр, ӕмӕ куы рбакуыстон мӕ мӕм ӕрбарвыста, баххуыс ма мын кӕ, зӕгъгӕ. Мӕ цалдӕр хатты бакастӕн, мӕхӕдӕг афтӕ ма фенхъӕлут, мӕ, ну, уӕхӕдӕг ӕй зонут, куыд зонын ирон ӕвзаг нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ иттӕг хорз, фӕлӕ уӕддӕр скъоладзауӕй мӕн ӕмвӕзадыл нӕ зоны. Хъуамӕ йӕ уый куыд бамбара ахӕм ныхӕстимӕ ӕнхъизӕн, хъуыды дӕр ӕй нал кӕн. Тынг хуымӕтӕг хъуыдиад нӕ уыдис. Дай размӕ дӕр ууыл ныхас кодтам, ӕмӕ гӕсгӕ лӕмбынӕг ӕркасты хабӕрттӕн уый цӕгӕй дӕр тынг ахсджиаг у. Уый кӕстӕр хӕдзары куы ауыдӕй фылдӕр ӕмбарыс уыцы рыст. Хуымӕтӕгдӕр ӕй хъӕуы, цӕмӕй нӕ ӕмбарой. Ахӕм ӕвзагыл та дзурын хъӕуы конференциты, наукон куыстыты, фӕлӕ цӕмӕй сывӕллон раздӕха ирон мадӕлон ӕвзагмӕ, англисаг ӕмӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ куыд ахуыр кӕнӕм, хуымӕтӕгӕй райдайӕм. Хуымӕтӕгӕй райдайӕм. Фӕлӕ цӕгӕйдӕр афтӕ... Разы дӕм йемӕ? Разы дӕн. Разы дӕн. Ӕз куыд кусын, уый тыххӕй иу гыццыл иу цалдӕр ныхас зӕгъон. Уырыссаг къордтимӕ кусын ӕмӕ алы темӕ дӕр, темӕ куы райдайӕм, ног темӕ, уӕд уал ног дзырдтӕ сахуыр кӕнӕм. Стӕй ма сывӕллӕтты зонын, цӕмӕ арӕхсынц, цы сӕ хъӕуы, цы бабӕздзӕн царды мидӕг сын. Ӕмӕ мӕ бон у, ӕмӕ дзы ахӕм ныхӕстӕ, кӕцытӕ зын бамбарӕн сты ӕмӕ сӕ нӕ бахъӕудзысты, уыдон уал аиварс кӕнын. Афтӕ дӕр вӕййы. Афтӕ дӕр вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст хъуыддаг уый тыххӕй мӕ бирӕ куы нӕ бауарза. Историзмтӕ дзы тынг бирӕ и. Ӕмӕ уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын ӕй хъӕуы. Мӕнӕ гъер мах нӕ ныхас кӕнӕм, махӕн дӕр нӕ бон у ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл дзурын. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм телевизормӕ кӕсджытӕ, кӕцытӕ бынтон литературон ӕвзагыл сӕ бон дзурын нӕу, ӕмбаргӕ дӕр стӕм ныхӕстӕ нӕ бакӕндзысты. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы дзурын, куыд дӕ ӕмбарой ӕмӕ куыд лӕдӕрой, уымӕ гӕсгӕ. Хуымӕтӕгдӕр ӕвзагыл. О, ма мын сывӕллӕттимӕ рафӕрсын, куы загътон, сӕхимӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Нугзаристы не радзурай. Чи дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, Осака уым чи бады экраны фаллаг фарс? Ам бады мӕ мад ма мӕ фыд. Сӕ нӕмттӕ куыд ӕнцӕ? Ирина ма Реваз. Хӕдзар дӕр иронау фӕдзурынц? Сӕг. Фылдӕр хатт чи фӕдзуры, мама ви дӕ фыд? Мӕхиуыл дӕр иронау ныхас кӕнӕм. Федтай, куыд хорз у. Уырыссагау нӕ фӕдзурут, нӕ? Скъолайы ба? Скъолайы уырыссагау ныхас кӕнын ма ирон ӕвзагау. Ӕмӕ зӕгъ-ма, кӕд хӕдзары дзух дзырдтат иронау, ӕмӕ скъоламӕ куы рбацыдтӕ ӕмӕ уырыссагау кӕм дзурынц, уӕд дын зын вӕййы? Уырыссагау дӕр хорз ӕмбарыс. Ома бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, уый фӕстӕ йын зын уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Уый раст нӕу. Сӕхи дзы сайынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Дӕ ахуыргӕнӕг дӕр не зӕгъа, йе дӕр дӕмӕ кӕсгӕ кӕндзӕнӕй. Дӕ ахуыргӕнгути ранимайӕ. Марина Черменовна, Залина Владимировна, Регина Тасултановна. Уыдон иууылдӕр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ сты? Иууылдӕр сын иууылдӕр. Саламтӕ сын ӕрвитӕм. Зӕгъ-ма мын, ӕвӕццӕгӕн ма арӕх вӕййы мӕ де мкъласонтӕ дӕ нӕ фембарынц, афтӕ ӕвӕццӕгӕн ма уырыссагау фӕдзуры, фӕлӕ дзы исчи дзы дзуры ма иронау темӕ? Хъӕуты уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн фылдӕр дзурынц иронау, нӕ? Уый дӕр куыд ӕхсызгон у, Лада. Ӕз зонын ахӕм горӕтаг бинонты, ӕмӕ сты сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлтӕ раздӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ сӕм кастис, ома Ерман ӕмӕ Карантӕ нӕ Советон Цӕдисы рӕстӕг иронау куы дзура сывӕллон, уӕд фӕстӕзад у, кӕнӕ ахуыргонд нӕу, фӕлӕ ӕцӕгӕй та зон ахӕм бинонтӕ ӕмӕ сты ӕцӕгӕй дӕр ахуыргонд бинонтӕй, фӕлӕ сӕ сывӕллӕттӕм дзырдтой дзух иронау ӕмӕ нӕ фесӕфтой. Мӕ ныр сӕ сывӕллӕттӕ тынг дзӕбӕх дзурынц сӕхи кӕстӕртимӕ дӕр иронау, ма арӕх афтӕ вӕййы, кӕстӕр ныццӕуы хъӕумӕ, мӕ хъӕуы сывӕллон нӕ дзуры, уый тыххӕй мӕ мад мӕ фыд тӕрсынц, ӕнахуыргондӕй йын куы баззайа. Кӕсӕ, гъӕути дӕр нӕбал дзорунцӕ хе взагӕй. Горӕти мӕн хузи кӕсун райдтонцӕ, горӕти ӕвзаг фӕккадгиндӕр ӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ардӕмӕ ма цалдӕр е нур мӕхе бӕсти дӕр сувӕллон цӕмӕй радзурдтайдӕ хе взагӕй, фал не ссирдтон хонхмӕ дӕр ма Махческӕмӕ дӕр ма радзурдтон, ма мӕн зӕгъгӕ ка радзора, уӕхӕн не ссирдтон. Рӕстӕгӕй Махчески сувӕллӕнттӕ дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх радзорунцӕ, фал камерӕй уӕддӕр сувӕллон тӕрсгӕ фӕккӕнуй. Ма ма нин ести мӕнӕ Камила дӕр радзорӕд, Шамили туххӕн ин ести зӕгъӕ. Томайты Шамили да мады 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 фсымӕр о Ирыстоны хъуыстгонд адӕймаг у, кӕд нӕм кӕсы, уӕд йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр йе вӕрӕн хӕссы дӕ хъомыладмӕ. Шамил рауагъта чиныг, кӕд ӕмӕ намыс хуыйны, мӕ йын дзы бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ис, тынг бирӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, мӕ мӕм конкурстӕм мӕ куы арвитынц, уӕд именно йӕ чиныгӕй райсын ӕмдзӕвгӕ мӕ сахуыр кӕнын мӕ радзурын. Дӕхӕдӕг нӕ фӕлварыс ныффыссын кӕнӕ эссе, кӕнӕ нывӕцӕн, кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ? Раздӕр гыццылӕй куы уыдтӕн, уӕд. Мӕ дӕ ныр нӕ фӕнды бафӕлварын? Афӕлвар. Ныртӕккӕ мах дугмӕ дӕр тынг дзӕбӕх конкурс ис ӕмӕ уым дӕхи бафӕлвар. Фыццагӕн ды дӕр фехъуыстай уыцы конкурсы тыххӕй ӕмӕ дӕм уыдзӕн ахӕм сывӕллӕттӕ фысгӕ чи кӕны. гӕсгӕ еугурей нӕ евдӕлуй, конкурстӕ Ромӕ гӕсгӕ идирауадӕ еугурей не скӕнӕн, ну, не рбацӕунцӕ, уой туххӕй ма егетӕй сувӕллӕнттӕ фӕттарстӕнцӕ ма уотӕ нӕбал ӕндеунцӕ. Тимур, дыууын фыццӕгӕм феврал мадӕлон взаджы бон сбӕрӕг ӕй кодта. Дарддӕр цы фӕндтӕ дӕм ис? Ну, Хуцау ци зӕгъа, табуйнот ес, ци ну, ӕндӕр гъуддӕгутӕ дӕр ес. Патриотон куыст дӕр ма кӕныс? Ого, ну, ӕрмӕгутӕ фӕффинсун газетмӕ. Еун конкурстӕбӕл дӕр мӕхуӕдӕг сӕ зонун сувӕллӕнтти ма хенур Ирӕфи районмӕ дӕр мӕхуӕдӕг равардтон рӕстдзийнадӕ, цӕмӕй алли сувӕллони дӕр зонун сӕ кӕци ци фӕдздзоруй, уой размӕ нӕмӕ ци кадӕр нӕмӕ шашкити рагъазидӕ, кадӕр шахмӕтти ма уой дӕр ма си бафтаун. Ну, архайун сӕбӕл гъӕуй, уой туххӕй ма исон ӕрӕгӕмӕ куд ма уа, исон зӕгъгӕ, зинӕ цӕмӕн кастан атайди, цӕмӕй ӕвзаг бауарзонцӕ, уой туххӕй ма куд идзомӕн хеуон нугзар ка е куд дзурдта, уӕд сувӕллӕнтти зонун ма имӕ игъустон ма загътон, амӕн сӕ хӕдзари дӕр дзорунцӕ сӕхе ӕвзагӕй. Малта бафарстон ма уотӕй. Уӕхӕнттӕ бафой ма рӕсугъд дзӕбӕх радзоруй, фал ӕй фӕллӕдӕрун хай ахур скодта дзургӕ ба нӕ кӕнуй ӕвзагӕй ма еутӕ рауайы. Стыр бузныг. Ма уӕхӕн иди рӕстӕг куд ма уа ма сувӕллӕнттӕбӕл ди кӕнӕн ке ӕрбакӕнӕн, мӕн ами дӕр уӕхӕн цау адтӕй, фар адтӕй. Мах дӕр ами адтаунтӕ ма си кадӕр адтӕй ма ну, ма хӕццӕ нӕ адтӕй, фал ма си нӕ дзурдта хе взаг ӕма еугур растнӕ гор Иристони цӕрӕ ма хе взаг ма зонӕ ескӕми дӕ еске бафӕрсӕй Мӕскуй уа ӕви Сибири уа ӕви ортӕ фӕсарӕни ма мӕнӕ зӕгъгӕ е ба сумахӕрдигонау ци хуннуй ма иди зӕгъдзӕнӕ маха стул зӕгъдзӕнӕ ӕви зӕгъӕ къела кенӕ бандон. Бузныг дын, стыр бузныг. Тынг раст хъуыдытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд кӕсын, афтӕмӕй бирӕ бӕллицтӕм адӕм ис, мӕ дын иууылдӕр дӕ къухы бафтӕнт. Уӕдӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр рӕсугъдӕй куыд хъомыл кӕной. Дӕуӕн дӕр стыр бузныг, Светлана. Бузныг сымахӕн. Лада. Нӕ уарзон реклама. Куыд вӕййы афтӕ реклама. Алина Ваза, цӕй амондджын стӕм, уый зоныс, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттын нӕ кӕй нӕ бахъуыдис, уый тыххӕй. Лада, фӕлӕ уымӕй ӕдыхстдӕр нӕ уыдыстӕм. Фӕлварӕн у дӕ зонындзинӕдты бӕрӕггӕнӕн ӕмӕ йӕм хъуамӕ цӕттӕ уай. Уый афтӕ у, фӕлӕ мах фӕлтӕр уӕлӕмхасӕн сахаттӕ нӕ истам, ома репетитортӕм нӕ цыдыстӕм, абон та бирӕ ныййарджытӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй сӕ цот ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ райсдзыстӕм. Фӕлӕ сӕ лӕггӕдтӕм фидын се ппӕты къух нӕ амоны, кӕд иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм цӕттӕгӕнӕн центртӕ уымӕн аразын райдыдтой. Нӕ республикӕйы наукӕ ӕмӕ ахуырады министр Элла Альбекова куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕ байгом кодтой ӕппӕт районты, ӕдӕппӕтӕй сты 13, цӕуы сӕм 3000 сывӕллоны. Кусынц дзы нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Лада, нӕ эфиртӕй иуы куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны наукӕ ӕмӕ ахуырады министрад ӕмӕ ӕхсӕнадон паддзахадон физкультурон-спортивон иугонд «Юность России» бафыстой ӕмгуыстад бадзырд. Та ма дӕ зӕрдыл кӕцӕй ӕрцыд, ӕрлӕууыдис? Хӕрзӕрӕджы Юность России-мӕ ӕмгуыстады бадзырд бафыста нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕзайты Юриимӕ. Кадджын мадзал уыд Мӕскуыйы адӕмон хӕдзарады ӕнтыстдзинӕдты равдысты рӕстӕг. Ӕрмӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты фылдӕр ӕргом здахын райдайдзысты физкультурӕйы урочытӕм. Уый та тынг хорз уаид, уый ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда у, стӕй мӕмӕ гӕсгӕ йӕ ахадындзинад гуманитарон ӕмӕ бӕлвырд наукӕтӕй дӕлдӕр нӕ лӕууы. Уӕвгӕ нын ацы фарстайӕн бӕлвырд дзуапп ратдзысты нӕ уазджытӕ, уыдон та сты Ӕрӕфы районы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Хъӕбӕлоты Залим ӕмӕ физкультурӕйы ахуыргӕнӕг Къацты Зита. Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уын бузныг ацы рӕстӕг фӕндаг ссардтай бӕрӕг у, фӕлӕ кӕй саккаг кодтат нӕ равдыстмӕ, о рӕстӕг кӕй ссардтат. Куыд уӕм кӕсы, дыууӕ бадзырды бафыстой нӕ, иу нӕ ахуырады министр, иннӕ та физкультурӕ ӕмӕ спорты министр. Ӕмӕ дыууӕты дӕр афтӕ загъд ис, ома фылдӕр ӕргом хъуамӕ здӕхт цӕуа физкультурӕйы урочытӕм. Афтӕ уӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг физкультурӕйы урочытӕ куыддӕр фӕмынӕг сты? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕгӕйдӕр физкультурӕйы уроктӕ цӕунцӕ скъолай, фал уомӕй рахезгӕй ба нӕ ахуради министерство кайуидӕр се цӕцӕсгом базилдтонцӕ ечи здӕхмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй фулдӕрӕй-фулдӕр спортивон направлениетӕ ка нцӕ, уобӕл архайд цӕуонцӕ нӕ скъолати дӕр. Ма мӕмӕ гӕсгӕ уотӕ кӕсуй, мӕнӕн нур райгон кодтонцӕ алли скъолай дӕр спортивон клубтӕ ке хонунцӕ, етӕ дӕр гом ӕрцудӕнцӕ, цӕмӕй урокти фӕсте ма ма сувӕллӕнттӕ фулдӕр архайунцӕ баскетбол, волейбол, шахматтӕ, шашкитӕ ка нцӕ, ечи направленитӕ ка нцӕ, уонӕбӕл дӕр архайд цӕмӕй цӕуа. Уомӕй рахезгӕй ба нӕ сӕргълӕууӕг Цӕгат Иристони Сергей Меняйло кай уой номбӕл Кубок главы ке хонунцӕ баскетбол, волейбол, уордӕмӕ дӕр фӕццӕттӕ кӕнунцӕ алли район дӕр. Махмӕ нӕхе райони зӕгъдзӕнӕн дууадӕ скъолайӕми еутӕ сӕхе фӕццӕттӕ кӕнунцӕ, ма фиццагидӕр равзарунцӕ нӕ райони ка хуӕздӕр ӕй, кӕци скъола хуӕздӕр ӕй Цӕгат Иристонмӕ рацӕунмӕ. Мах дӕр сӕмӕ нӕ управление образования дӕр сӕмӕ хъӕбӕр цӕстӕнгасӕй фӕккӕсӕн, цӕмӕй каши хуӕздӕри уони ба Цӕгат Иристонмӕ рахонӕн, сӕхе цӕмӕй бавдесунцӕ. Ема нӕ зӕгъдзӕнӕн уотӕ мӕнӕ кӕцидӕр направление сӕхе разелунцӕ, фал футболмӕ дӕр бацӕттӕ кӕнӕн, баскетболмӕ дӕр, волейболмӕ дӕр. Уомӕй рахезгӕй ба ма ёнӕг кизгуттӕ дӕр хецӕнӕй, бичеутӕ дӕр хецӕнӕй. Ёхан ма хабар дессагӕй. Уӕвгӕ та мах скъолайы кой кӕнӕм, уӕд цал урочы сты физкультурӕйы урочытӕ къуыри дӕргъы? Цал сахаты? Генрей куд зӕгъӕн, уӕд си цӕуй урокки хсӕн дууӕ сахати. Фал ма мӕбӕл внеурочный ке хонунцӕ, уобӕл дӕр мӕбӕл еума сахат ӕфтуд цӕуй. Уомӕй рахезгӕй ба ма урокти фӕсте ку байзайун сувӕллӕнттӕ, гъе уӕддӕр цӕмӕй сӕ фӕндуй кӕчи спортивон направление. Етӕ нуртӕкки махмӕ райони алли скъола дӕр проекттӕмӕ гӕсгӕ спортзалтӕ дӕр рӕвдзӕ кодтан, ма сувӕллӕнттӕн сӕ фӕндон устурдӕр фӕцӕй. Зита, ды та кӕс скъолайы кусыны дӕ фӕндуй базонын, цӕмӕй нын радзурай куысты тыххӕй? Бӕргӕ. Ӕз та кусын Бирӕгъзӕнджы астӕуккаг скъолайы, Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы. Сывӕллӕттимӕ архайын фыццӕгӕм къласӕй райдай ӕмӕ иуӕндӕсӕймаг къласӕй фӕуы. Се ппӕтӕн дӕр ды дӕттыс? О, сахӕттӕ фӕцыбырдӕр кодтой, уыдыстӕм дзы дыууӕ ахуыргӕнӕджы, фӕлӕ ныртӕккӕ мын ацы аз, ацы аз зӕгъгӕ, ацы ахуыры аз фӕцыбырдӕр кодтой иу сахат физкультурӕйы урочытӕ, ис дзы дыгай сахӕттӕ. Ну, мӕнӕ зӕгъӕм, куыд загъта, ӕрдӕбон что едзи мӕнӕ спортивон клубы сахӕттӕ. Уыдон куы нӕ нымайай, уӕд ӕнӕуи урочытӕ сты дыгай Ну, Залим районы кой кодта, фӕлӕ мын афтӕ иу скъола куы райсӕм, иу хъӕу нӕ, уӕддӕр хъӕуты фадӕттӕ ӕвӕццӕгӕн къаддӕр сты, фаг сты. Къаддӕр цӕй тыххӕй сты? Зӕгъӕм, сывӕллӕтты исты ерыстӕм цӕттӕ кӕныс, уӕд дзы йе городской скъолаты хсӕн нӕ, сывӕллӕттӕ сты фылдӕр. Уыдоны хсӕн ис кӕй дзы равзарай, уыдон. Адонӕй та истӕм нӕй дӕ уӕддӕр сӕ иумӕ кӕныс, мӕнӕ дын командӕ ӕрӕмбырд уа, зӕгъгӕ. Тыххӕй мӕ къаддӕр сты. Йе зӕгъӕм, махмӕ иуӕндӕсӕймаг къласы ис иунӕг чызг, дӕсӕймаг къласы чызг мӕ лӕппу дыууӕ йеддӕмӕ не сты. Уӕдӕ та нӕм мӕнӕ фарӕстӕймаг къласы цалдӕр йеддӕмӕ не сты, уыдонӕй дӕр та се рдӕгӕй фылдӕр куы ацӕуа, уӕд ма дзы чи баззайдзӕн. Ӕмӕ уым хорз фадӕттӕ ис? Афтӕ та фадӕттӕ цыдӕр инвентарьтӕ нӕм фаг нӕй, фӕлӕ уӕддӕр йе иннӕ скъолатӕм куы акӕсай, уӕд дзы кӕмӕндӕр мадтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр сӕм нӕй. Махмӕ куыд ног цалцӕггонд скъола, афтӕ нӕм дзы фӕзынди мадтӕ дӕр. Мӕнӕ нӕм дзы йед нӕй, брусьятӕ кӕй хонынц, уыдон нӕм не сты гимнастическитӕ. Уӕдӕ нӕм пуртитӕ дӕр ис, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ ӕппындӕр ницы ис, фӕлӕ бынтон хорз не сты мӕ уайтагъд ӕрбаскъуынынц. Куыд уӕм кӕсы сывӕллон физкультурӕмӕ? Ницы куыд. Ницыуал зӕгъын, ха? Афтӕ бацыдӕн. Дӕ хъуыдытӕн бакастӕн, так ӕмӕ кӕс. Ницыуал. Физкультурӕмӕ сывӕллон куы цӕуа, уӕд йӕ ахуыр дӕр хуыздӕр у. Ома йе уӕнгтӕ аивазы, туг базмӕлы ӕмӕ афтӕмӕй магъз дӕр хуыздӕр кусы. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй ма етӕ ӕндӕрхуызы сывӕллӕнттӕ фӕуынцӕ. Нур сӕ мӕнӕ Цӕгат Иристонмӕ ку рацӕунцӕ, конкурсти ку участвовать кӕнунцӕ, гъе уӕддӕр сӕмӕ фӕккӕсӕн ма ӕндӕрхуз. Алкӕми дӕр сӕ фӕффӕндуй хечи сывӕллӕнттӕ сӕхе бавдесун. Кӕд мын бар дӕтты, Зита, дӕумӕ фарст, зӕгъ-ма мын, Германы программӕ кӕй хонынц, нӕ? Ахуырадон программӕ. Ер, ды куы ахуыр кодтай, уӕд ӕндӕрхуызон уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕцыдӕр, зӕгъӕм, спортивон ерыстӕ дӕр фылдӕр цыма уыдаиккой раздӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыма ер фылдӕр фесты. Улӕфты бар адӕймагӕн нал вӕййы. Ома иу ерыс нӕма райдай, афтӕмӕй та дын иннӕ ерыс дӕр. Мӕ скъоладзауӕй не мбӕрстай? Нӕ, скъоладзауӕй дӕр-иу арӕх цыдтӕн, мӕхӕдӕг арӕх архайдтон ерысты дӕр, уӕд-иу нӕ ОБЖ дӕр акодтой, фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сентябрь куыддӕр ӕрбалӕуди, афтӕ легкий атлетикӕйы сывӕллон сӕрды фӕстӕ, улӕфты фӕстӕ ӕрбацыди мӕ ӕвваст легкий атлетикӕйы 2 километры кӕдӕм хъуамӕ атӕхын кӕнон. Нӕхъӕн сӕрд куы ницы куса, уӕд. Уӕд ӕмӕ йӕ цалдӕр бонмӕ ды цы хъуамӕ цӕттӕ кӕнай, ё цы 2 сахаты, зӕгъӕм, райсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ 2 сахат уӕддӕр гыццыл у, кӕд дзы цыфӕнды спортивон сахӕттӕ байгом кодтой, уый тыххӕй мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ уӕддӕр уыцы рӕстӕг нӕ баззайынц, ацӕуынц, кӕйдӕр йӕхи спортивон секцитӕм фӕфӕнды ацӕуын, ну, уыцы рӕстӕг. Чи цӕмӕй архайы, чи цӕмӕй, иууылдӕр, зӕгъӕм, баскетболисттӕ ӕмӕ волейболисттӕ сӕ нӕ фӕнды суӕвын. Чи дзюдойы архайы, чи хъӕбысӕй хӕцынӕй архайы, ма афтӕ дарддӕр. Дӕхӕдӕг та цавӕр спорты хуызӕй архайдтай, стӕй цӕмӕ равзӕрстай ацы дӕсныйад? Ӕз мӕхӕдӕг архайын армхӕстӕй дӕр ӕмӕ ивазӕнтӕй, сывӕллӕтты та ахуыр кӕнын ивазӕнтӕй хӕцынӕй. Мас-рестлинг кӕй хонынц, уымӕй. Не скъолайы дӕр дзы уыд Ерманы спортивон клуб кӕй хоны, уыдой махмӕ дӕр ис, махӕн нӕ спортивон клуб хуыйны Уарка. Ӕмӕ дзы архайӕм мас-рестлингимӕ сӕ зонгӕ кӕнын, стӕй ма ГТО-йы хабӕрттӕ кӕй хонынц, уыдоныл архайӕм. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ хъӕуты уӕддӕр уавӕр хуыздӕр у. Нӕ мӕн горӕты ис ахӕм скъолатӕ, кӕм физкультурӕйы урок уӕвгӕ дӕр нӕй. Баивтой цавӕрдӕр предметтӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ис, фӕлӕ фӕивынц ома. Ныртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ иу цалдӕр азы размӕ мӕнӕ ма стӕсӕм скъола базары цур куы уыдис, уӕд уым бӕлвырд зон нӕ уыдис физкультурӕйы ахуыр урочытӕ, фылдӕр дзы кодтой гуманитарон куыст. Иу цыдӕр фарст ма, иу цыдӕр ма зӕгъон, ома ис ахӕм скъолатӕ, кӕцыты спортивон залтӕ нӕ фаг кӕны. Зӕгъӕм, фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны, уыдон сӕ фылдӕр физкультурӕйы урочытӕ дӕр нӕ уынынц. Ер махмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Бирӕгъзӕнджы скъолайы сывӕллӕттӕ къаддӕр кӕй тыххӕй ӕмӕ нын фаг кӕнынӕн уыцы рӕстӕг фыццӕгӕм къласӕй уӕлдӕр кълӕстимӕ архайын. Фӕлӕ стыр скъолатӕ чи сты, ер зӕгъӕм, мах ӕз фыццаг райдыдтон кусын ӕз 2018 азы иуӕндӕсӕм скъолайы, Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы, уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ алы къласы фылдӕр ис. Ӕмӕ иу ӕртӕ ахуыргӕнӕджы уыдыстӕм иу спортивон залы хуылфы. Мӕ хъуамӕ цахӕм ӕххӕст урочытӕ скӕнай дӕ программӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ сӕ иумӕ ралӕууын кодтам, мӕ сын общий зарядка кӕй хонынц, иу сын скӕнын кодтам, стӕй та иу адихтӕ кодтам. Мӕнӕ нӕм ис ӕрмӕг физкультурӕйы урокӕй, мӕ баксӕм. 40 азы рацыд, Хуыбаты Аслӕнбеджы чызг Маринӕ скъолайы къӕсӕрӕй куы бахызт, уӕдӕй абонмӕ. Уал азы сывӕллӕттӕн уарзын кӕны физкультурӕйы урочытӕ. Алы хатт дӕр райдайы зарядкӕйӕ. Уый фӕстӕ та сӕ темӕмӕ гӕсгӕ феххӕст кӕнынц алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Зӕгъӕм, мах бахаудыстӕм ӕстӕм къласы урокмӕ. Ацы цалдӕр мӕйы дӕргъы сӕ ахуыртӕ баст сты баскетбол ӕмӕ волейболӕй хъазт хуыздӕр базонынимӕ. Скъоладзаутӕ физкультурӕйы урочытӕ бирӕ уарзынц. Дисгӕйуджы кӕнӕм, баскетболӕйуджы фӕхъазӕм, вӕййы алыхатт дӕр дзӕбӕх ацы урокы физрайы. Бирӕ уроктӕ нӕм и, фӕлӕ физра ӕз алкӕмӕй тынгдӕр уарзын. Нӕ рӕстӕджы адӕм сӕ царды фылдӕр хай ӕрвитынц телефонтӕ ӕмӕ компьютертимӕ архайгӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ физкультурӕйы урочытӕ стыр пайда хӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Движение – это жизнь. Змӕлындзинад цард у. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хъус дарӕм, цӕмӕй нӕ ахуырдзаутӕ урочытӕй цухтӕ ма кӕной ӕмӕ алыхуызон спортивон къордтӕм цӕуой. Уый пайда у сӕ рӕзтӕн, се нӕниздзинад ӕмӕ ӕддаг бакастӕн, раст улӕфынӕн. Сывӕллӕттӕ уый ӕмбарынц ӕмӕ сӕхиуыл кусынц. Кӕцыдӕр кълӕсты физкультурӕйы сахӕттӕ фӕкъаддӕр кодтой, ӕмӕ сӕм кӕд раздӕр къуыри ӕртӕ хатты уыди урок, уӕд ныр ӕрмӕст дыууӕ хатты. Маринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй урочытӕн къаддӕр кӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ раздӕрау уынджы нӕ хъазынц, фылдӕр змӕлынц. Урочыты сӕ бафтауӕм, цӕмӕй фылдӕр лидзой, гӕппытӕ кӕной, пурти дӕр ӕхсой, ноджыдӕр ма нӕм ис гранаттӕ хсӕм. Копье дӕр фехсӕм ӕмӕ уыцы движенитӕ гӕнгӕйӕ адӕймаг развиваться кӕны уӕдӕ цы. Ахуыры азӕн йӕ иннӕ хайы сывӕллӕттӕ райдайдзысты рог атлетикӕмӕ цӕуын. Хъӕудзӕни сӕ 100 метры згъорын, змисмӕ дӕргъмӕ гӕпп кӕнын. Фӕлӕ нырма ахӕм фадат нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ спортивон фӕз рӕвдз нӕма у. Уыцы видтӕн хъӕуы специальный техникӕ, оборудование. Мӕ махӕн нӕ бон уынджы уыцы дисциплинӕтӕ скӕнын нӕу. Афтӕмӕй физкультурӕйы урочытӕ сты тынг пайда. Ӕмӕ цалынмӕ Маринӕйы хуызӕн ахуыргӕнджытӕ уа, уӕдмӕ кӕстӕртӕ скъоламӕ цингӕнгӕй цӕудзысты. Ӕлборты Алисӕ, Цораты Ангелинӕ, Алена Чепкова, Кокойты Элита. Лада, мӕнмӕ гӕсгӕ физкультурӕйы урок тынг ахсджиаг у кӕстӕртӕн. Ер, зӕгъ-ма мын, Светлана, ды куыд баф... Зита. Светлана, Номвӕрӕг, уже дыккаг хӕдон дарыс. Диссаг. Абон нӕмттӕ вӕры. Ахӕм хӕс мын. Зита, зӕгъ-ма мын, мӕнӕ куыд бафиппайдтай, ды раст зӕгъгӕй мӕхӕдӕгӕй куыд уынын, афтӕмӕй цыма кӕстӕртӕ иу гыццыл лӕмӕгъдӕр фесты нӕ дуджы, нӕ уым кӕсы афтӕ. Мӕнӕ хъӕуы чи цӕрынц, уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ фылдӕр змӕлынц, стӕй цӕрдӕгдӕр сты, фӕлӕ горӕты чи сты, уыдон та? Хайыр скуыстон горӕты скъолайы дӕр, ӕртӕ кусын хъӕуы скъолайы. Ма афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ горӕты скъолайы ахуырдзаутӕ лӕмӕгъдӕр фесты. Уыдонӕн дӕр сӕ фадӕттӕ фылдӕр сты хъӕуы скъолатимӕ абаргӕйӕ. Ам дӕр алыхуызон секцитӕ ис, мӕ сӕ фылдӕр. Нӕ скъолатӕ, нӕ кӕстӕртӕ, ома сӕхӕдӕг. Ома кӕстӕртӕ архайынц уыдон дӕр, хъӕддых сывӕллӕттӕ дӕр мӕм дзы уыдис. Хъӕуы скъолаты дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ иууылдӕр зӕгъӕм подтягиванитӕ кӕй хонынц, сӕ бон бирӕтӕн нӕу кӕнын. Сӕхи ивазын сӕ бон нӕу. Адонӕн та бирӕтӕн дӕр уыди сӕ бон. Ды дӕ урочытӕ видеомӕ фӕисыс? Цыдӕртӕ фӕисын арӕх мын нӕ фӕуайы урочы рӕстӕг телефонимӕ мӕнӕ кӕд рӕстӕгмӕ ӕркӕсын ӕндӕр. Мӕ гӕсгӕ мӕнӕ махмӕ ис дӕ урокӕй нӕ скъуыддзаг видео, кӕд нын нӕ режиссертӕ равдисой, дыккаг рудзынджы уӕд о. Дӕ урок куы баксмӕм дӕ хорзӕхӕй. О, ай мӕхи урок. Цӕмӕй ты хъазут ер? Ер хъазӕм, ай мӕнӕ дӕлдӕр кълӕстӕ чи сты, уыдонимӕ стӕм. Мӕнӕ ерӕй фыццӕгӕм кълас, дыккӕгӕм къласы сты адон. Архайӕм пуртиимӕ, нырма уал пионерболы хабӕрттӕ, пурти кӕрӕдзимӕ куыд дӕттын хъӕуы. Нырма хъазын волейболӕй дзӕбӕх нӕ зонынц, мӕ уал цӕттӕ кӕнӕм волейболы хъазты размӕ, цы вӕййы уыдоныл. Адон та ОФП кӕй хонынц, уый мӕнӕ афтӕ. Ды ма хъуыды кӕныс, згъордтай мын афтӕ? Кӕддӕр-иу азгъордтон ӕз дӕр. Гӕпп дӕр кодта кӕддӕр. Ай та куыд уроктӕ размӕ, фӕстӕмӕ, дӕхи размӕ атул, мӕ та фӕстӕ стӕм. Алина ма ратулид, ӕвӕццӕгӕн. Цы фӕлӕуут. Бауром дӕхи. Абон, абон. Залим, ды уарзтай дӕхӕдӕг физкультурӕйы урочытӕ? Уарзтон цӕугӕдӕр сӕмӕ кодтан, уой туххӕй ма мах дӕр мӕнӕ куд загъта, уотӕ гъӕуи скъола фӕдтӕн, ма берӕ сувӕллӕнттӕ нӕ адтан, фал мӕнӕ нур мӕнкъей райони косгӕй дӕр сӕ инун ӕнӕгъӕн райони дӕр ес спортивон скъолатӕ ке хонунцӕ. Ма мӕнӕ куд зӕгъуй, уотӕ скъолай еу сувӕллон ку уа, дууӕ сувӕллони ку уа, уӕд етӕ дӕр ечи спортивон скъолатӕ ка нцӕ, уордӕмӕ тундзунцӕ, цӕмӕй фулдӕр сувӕллӕнтти хӕццӕ сӕ тых ӕвзарой. Сӕхе бавдесонцӕ, сӕ спортивон гъуддӕгтӕ ка нцӕ, уони син хуӕздӕр уайунцӕ. Ма еубал мӕмӕ гӕсгӕ мӕнкъей гъӕути ка нцӕ, мӕнкъей районти ка нцӕ, ернӕн хетӕ дӕр ӕнхус кӕнунцӕ. Сӕ скъолай рахезгӕй ма мама си ке спортивон скъолатӕ ке хонунцӕ, физкультурно-оздоровительный комплекстӕ ке хонунцӕ, етӕ дӕр хъӕбӕр пайда ӕнцӕ. Зитӕ, ды дарддӕр спортивон фӕндаг кӕй равзӕрстай, нӕ? Уый дын, зӕгъӕм, скъолайы ахуыр кодтай ӕмӕ дзы физкультурӕйы урок райдыдтай уыцы хъуыддаг кӕнын. Чи дӕ разӕнгард кодта? Рима Григорьевна нын уыдис ахӕм ахуыргӕнӕг, физкультурӕйы ахуыргӕнӕг. Тынг уарзтон физкультурӕйы урочытӕ, ОБЖ-йы урочытӕ, ирон ӕвзаджы урочытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм дӕсныйад дӕр уый тыххӕй райстон. Алыгътӕн-иу физикӕйы уроккӕй физкультурӕйы урочытӕ ӕмӕ та-иу нӕм нӕ ахуыргӕнӕг ратахтис нӕмынмӕ. Нӕмынмӕ, зӕгъгӕ, кӕм-иу нӕ ранадта, фӕлӕ-иу ныл дзӕбӕх ӕрхъӕртӕ кодта, ам цы кусут, сымахмӕ физикӕ кӕнод, истори куы уӕд ам цы кусут, зӕгъгӕ. Ахӕм цаутӕ дӕр иу ныл уыди, цалдӕр иу нӕ къласӕй ралыгъдыстӕм. Афтӕмӕй ды химиктӕм ӕмӕ гӕсгӕ. Мӕхуыдӕг химиктӕм. Химийы фыдкой ма ракӕн. Ды ӕвӕццӕгӕн физкультурӕ химийӕ, ды та химийӕ физкультурӕмӕ лыгъдтӕ. Нӕ, химийӕ никуы алыгъдтӕн, фӕлӕ-иу афтӕ рауади, мӕ куыддӕр уырдӕм-иу атындзыдта ӕмӕ-иу куы баскетболӕй хъазыдыстӕм, ӕз уын тӕккӕ фенын кӕндзӕн баскетбол, зӕгъгӕ, ӕмӕ та тъӕбӕрттӕй лидзгӕ урокмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, скъолати гъӕуама физкультурӕй уроктӕ ма фесафунцӕ. Етӕ гъӕугӕ нцӕ. Уой туххӕй ма фиццаг къласӕй иуӕндӕсемӕ къласи уӕнгӕ сувӕллӕнттӕ гъӕуама ече предмет кай уой гъӕуама зононцӕ ма ӕма цӕуонцӕ. Уой туххӕй ма син хъаурӕ дӕр дӕттуй. Ма ече предмет кай уобӕл хуӕцун гъӕуй, цӕмӕй уа скъолай. Уымӕ гӕсгӕ хӕцы хъуыдыимӕ хъуамӕ мах нӕ ныхасӕн кӕрон скӕнӕм. Ӕцӕгӕйдӕр физкультурӕйы урок ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у. Куыд ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у телеуынынадӕн Осетия Ирыстонӕн рекламӕ афтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр. Бузныг уын. Бузныг сымахӕн дӕр, арфӕгонд. Зӕгъ-ма, Лада, абон нӕ эфирӕй ды разы дӕ? Ай, разы дӕн, фӕлӕ... Тыхулӕфт кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауад, фӕлӕ тынг бафӕлладтӕн. Бафӕлладтӕ? Фӕстаг рӕстӕг тынг фӕллайын райдыдтон. Хорз афтӕ, хорз бафӕлладтӕ. Зӕгъ-ма мын, хӕдзармӕ куы рбацӕуыс, уӕд дӕ фӕллад цӕмӕй суадз? Зӕгъӕм, Ӕз аивад уарзын ӕмӕ, зӕгъӕм, хорз зарӕг кӕнӕ музыкалон уацмысмӕ куы байхъусын, уӕд мӕ фӕллад дӕр цыдӕр фӕвӕййы. Уӕдӕ хорз зарӕг, музыкалон уацмыс. Ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕныс, ныртӕккӕ исты концертмӕ куы бацӕуин, куы байхъусин. Уӕдӕ, бӕргӕ. Бӕргӕ куы уаид, бӕргӕ. Цы уый зоныс, Лада, концертӕй дын ницы мӕ бон зӕгъын, абон дын ӕй кӕм акӕнон, Уый та мӕм цӕмӕ загътай? Уый мӕ къухы нӕ бафтдзӕн, фӕлӕ мӕнӕ чи бахъӕлдзӕг кӕндзӕн, ахӕм уазӕг нӕм абон ис. Мӕнӕ куы разилай, уӕд уӕдӕй фендзынӕ абон нӕ студийы ис. Мӕ йемӕ базонгӕ, мӕ ныртӕккӕ... Федтай, цалмӕ демӕ ам ныхӕстӕ кодтон, уӕд мӕ диссӕгтӕ та ам цӕуынц. Мӕ федтай мидбылты худын куыд райдыдтай. Мӕ гӕсгӕ Хъазыбег, ӕз дӕ федтон социалон хызӕгты иу зарӕгимӕ, афтӕ мӕ зӕрдӕйы ныххаудта, уыцы зарӕгонджы зарыдтӕ. О, ӕдзух нын ӕй Лада ӕвдыста ӕмӕ-иу загъта, мӕнӕ ма кӕсут, бӕргӕ нӕ уазӕг куы уаид, мӕ федтай. Ӕркӕсы зарӕг у, ӕртӕккӕ нӕ азардзӕн, Залина нӕ дӕн. Мӕн йӕхӕдӕг дӕр азардзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд зӕгъыс, Хъазбег? Мӕ бамбардзӕн. Уӕдӕ зарӕгӕй райдайӕм, нӕ нӕ ныхас? Хорз. Дуал баулӕф, афтӕ. Ой, мӕнӕ куыд уарзын, афтӕ сай цымдзынӕн, мӕнӕн зардзысты. Терчы бабызтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы бӕлоны хуызӕн, ой. Иры чызджытӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы Куы нӕ дзы вӕййы мӕноны хуызӕн, ой. Ой, уӕрӕйдӕ, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Ой, ӕмӕ уӕрӕйдӕ, рӕйдӕ, ой. Заргӕ кӕны, куыдӕй раст схон, дала фӕндырӕй цӕгъды, цы та ма зоныс? Кафгӕ нӕ кӕндӕр. Кончын, кончын. Фенчын. Фенчын. Зончын. Цытӕ ма ранымайӕм, нӕ? Кафгӕ дам нӕ кӕнын. Кафгӕ нӕ кӕныс? Кафгӕ нӕ кӕнӕм. Уый дӕр афтӕ куы дӕ бафӕндид, уӕд акафис, ӕвӕццӕгӕн. Хъазыбег, мӕмӕ гӕсгӕ айзӕр мах иугыццыл азонгӕ уӕм. Зӕгъ-ма, радзур ма, нӕ телеуынадмӕ кӕстӕм ды кӕм архайыс? Ӕвӕццӕгӕн ма ахуыр кӕныс, куыд бамбӕрстон, афтӕ музыкалон дӕсныйад равзӕрстай. Равзӕрстон музыкалон дӕсныйад. Мӕ гыццыл ерынмӕ уарзын зарджытӕ, кафджытӕ ӕмӕ гыццыл ерынмӕ здӕхтыдтӕн уыцы хабӕртты рдӕм. Науи та кӕсон лӕппу дӕ? Науи та дын хуымӕлӕггаг, хуымӕлӕджы хъӕуӕй. Скъола каст фӕдӕн ӕмӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ культурӕйы колледжмӕ. Уый фӕстӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Налцыкмӕ. Мӕнӕ уыцы видео дӕр Налцыччы уынгты уыдис ист. Ӕмӕ ной дӕр азардзынӕ? Ӕрхъуыды кодтай, ну? Мит рауарыди, мадам, зӕгъгӕ, рӕсугъд видеотӕ сисӕм. Мадта рахызтыстӕм, мӕ мӕ дала фӕндыр дӕр мемӕ райстон ӕмӕ уыцы видео афтӕ систам. Интернетмӕ баппӕрстам афтӕ апарахат ис. Цал адӕймаджы йӕм бакастысты, нӕ йӕм ӕркастӕ статистикӕ? Бирӕ, бирӕ. Знон ма кастӕн ӕмӕ дзы не хъуыды кӕнын цас фӕлӕ бирӕ. Уыдонӕй мӕнӕ дыккаг, ӕртыккаг хатт, цыппӕрӕм хатт, дӕсӕм хатт чи бакӕсы, уыдонӕй иу уыздӕн. Нӕ, уый ӕнхъӕлдта мӕ уыйбӕрц адӕм Раст зӕгъгӕ нӕ уыдтӕн уый ӕнхъӕл. Уый тыххӕй мӕ мын афтӕ хъазгӕ-худгӕйӕ систам. Мӕ бӕрӕг у, зӕрдӕйы азарыдтӕ, куыддӕр мидӕгӕй цыдис уыцы зарӕг, мидӕгӕй цыдысты уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ уый ӕнхъӕл ничи уыди. Афтӕ хъазгӕ-худгӕйӕ систам мӕ Азар-ма нӕ йӕм дӕр. Хъазгӕ-худгӕ. Ладно, абон концерт но. Уӕдӕ мӕ фӕллад хъуамӕ ма ссӕуа. Кӕйдӕр чызгай мын йӕ иу бакастӕй мӕ уд фӕхастай. Нарыс куы тайын ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ судзгӕ уарзтӕй. О, мӕ хур, мӕ амонд, хуры чызгау абон бахуд ма мӕм бахуд, цӕй. Рацу мӕм, рацу мӕнӕн мӕ хур ацы цард дӕуӕй зынаргъ у, эй. Амондджын ус чызг, ус зарджытӕ кӕмӕн кӕныс? Фылдӕр ды инструментӕй цӕгъдын уарз ӕви зарын? Дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы? Дыууӕ иумӕ. Дыууӕ иумӕ. Баиу сӕ кӕныс? Баиу сӕ кӕнӕм. Зӕгъ-ма мын, ер... Дӕ фӕллад та куыд фӕуадзыс? Мӕ фӕллад куыд фӕуадзын? Ну, афтӕ къордӕй куы рӕмбырд вӕййӕм ӕмбӕлттӕ, уӕд вӕййы мӕ райсӕм. Нӕ бафӕллайыс инструментӕй, нӕ фӕллайыс зарын? Нӕ фӕллайын. Уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттимӕ дӕр кусын. Сывӕллӕттимӕ дӕр кусын, мӕ уым дӕр цӕгъдын фӕхъӕуы. Мӕ алы бон дӕр уыцы куыстытӕ кӕнӕм. Адӕймаг фӕллайгӕнӕн, фӕлӕ наоборот баулӕфы. Дӕ улӕфт афтӕ рвитыс, да? Зӕгъ-ма мын, национ уацмыстӕ ды сабибонтӕй райдыдтай уарзын ӕви мӕнӕ, зӕгъӕм, ахуыр кӕнын куы райдыдтай, фылдӕр сӕ куы райдыдтай хъусын, уӕд? На, мӕ сабибонтӕй. Уый тыххӕй мӕ сабибонтӕй хъуыстон Суанты Кимы зарджытӕм, фылдӕр хъуыстон героикон зарджытӕм, тохы зарджытӕм. Ӕмӕ абоны бон ӕцӕг ӕмӕ фӕндаг дӕр уый тыххӕй равзӕрстон. Ӕмӕ ахуыр каст куы фӕдӕн культурӕйы колледж, уӕд бацыдтӕн кусынмӕ нӕхимӕ Хуымӕллӕджы культурӕйы галуанмӕ. Ӕмӕ мӕ ном равзӕрдис сывӕллӕттимӕ къорд, адӕмон инструменталон къорд, кӕцы мын хуыйны кадӕг, ӕмӕ абоны онг уым кусӕм. Уый фӕстӕ бацыдтӕн кусынмӕ Дзанайты Ольгӕмӕ. А уым дӕр зарыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Тохы зарджытӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд зӕрдӕ баризы раст, афтӕ тынг сӕ уарзын. Раст иуӕй-иу зарджытӕм куы хъусай, уӕд кӕуын хъуыры абады. Йӕ ныхӕстӕм ын куы хъусай ӕмӕ йын йӕ уацмыс куы ӕмбарай, Уый фылдӕр ӕмбарын ӕгӕр бирӕ дын зарын кӕн, фӕлӕ кӕд тохы зарджыты кой кӕныс, уӕд абон мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр загътон концерт. Фидауы лӕвар нӕ. Скъуыддзаг ӕви куыд дӕ фӕнды Лада дӕхӕдӕг ӕй Мӕ нӕ зонын. Тох ныккодта дӕлӕ Германы сау хӕсты, Ай, Плиты хъӕбатыр хорз иса. Саг хӕстон, уой сӕребарыл хӕцыд нӕ бӕсты сӕрвӕлтау. Ой. Плитӕ исӕмӕ гӕсгӕ уыдис хуымӕллӕггаг сиахс. На, уый нӕ зонын. О, хӕрӕфыртӕй та Моргуатӕй. Ладӕ сӕ зонынц хабӕрттӕ. Зӕгъ-ма, ныртӕккӕ ды тохы зарӕг кодтай ӕмӕ хер, зӕгъӕм, адӕймагӕн ис рӕсугъд хъӕлӕс, фӕлӕ мӕнӕ ды куыд уарзыс, афтӕ нӕ уарзы, куыд дӕм кӕсы, кӕмӕн хуыздӕр рауайдзӕн зарын, зӕрдӕйы чи уарзы ӕви хъӕлӕс рӕсугъддӕр кӕмӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕцы хабар дӕр зарын уа, кафын уа, зӕрдӕйӕ куы уарзай дӕ куыст, дӕ хабар, уӕд аивдӕр уайдзӕнис. Ис сахуыр кӕнын алцӕуыл дӕр. Зарын дӕр, кафын дӕр, цӕгъдын дӕр, фӕлӕ адӕймаг зӕрдӕйӕ куы кӕна, уӕд уый гыццыл ӕндӕр хуызӕн вӕййы мӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ рӕстӕджы хӕрзӕрыгон чызгмӕ куы уыдтӕн, уӕд телеуынадмӕ ӕрбацыдтӕн кусынмӕ ӕмӕ мын мӕ хистӕртӕ афтӕ загътой: Мӕнӕ куыддӕр аздуарыл ӕрбакъахдзӕф кодтай, афтӕ дӕ ферох уӕд, дӕ сӕр рисы, дӕ дӕндаг рисы, цыдӕр рисы, ды адӕмӕн хӕссыс удӕнцойдзинад, уӕд коммерцион равдыст уыдис ӕмӕ дзы арфӕтӕ кодтам. Ӕмӕ хъуамӕ кӕнай мидбылхудт, хъуамӕ дӕ уыдон ма зоной, цыдӕр дӕ рисы. Ӕрзӕгъӕм, дӕуӕн цыдӕр маст дӕ бацыдис, фӕлӕ дӕ концерты зарын хъӕуы кӕнӕ кӕмдӕр рауайдзӕн? Рауайдзӕн. Уый тыххӕй ма ды куыд зӕгъыс, хъуамӕ иууылдӕр уыцы хабӕрттӕ дуар фӕсте баззайой. Адӕммӕ та хъуамӕ рахӕссай дӕ уды конд, дӕ зӕрдӕйы конд, ӕмӕ йӕ хъуамӕ сыгъдӕгӕй равдисай. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Хъазыбег, куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ национ уацмыстӕ чи сты, нӕ? Уыдон нырыккон дугмӕ гӕсгӕ куы скӕнынц, цы хабар дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ис сын бынат? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Нӕ уарзын. Уый тыххӕй ма сӕ схӕццӕтӕ сӕ кӕнынц ӕмӕ уыдон сты ахӕм хабӕрттӕ, кӕцытӕ мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕн сӕ куыд ныууагътой, афтӕмӕй хъуамӕ баззайой. Фӕлӕ сӕ ӕртӕ ног дугмӕ гӕсгӕ куы скӕнынц, уӕд мӕнӕн нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Хазбег у сӕ патриот. Ис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕм, кӕмӕн цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ афтӕмӕй баззайой. Науи та, зӕгъӕм, дала фӕндырӕй нырыккон уацмыстӕ национ нӕ ахӕмтӕ искуы фӕцӕгъдыс? Вӕййы, вӕййы. Афӕлварыс, нӕ? Афӕлварын. Мӕ фидауынц? Нӕ фидауынц. Нӕ фидауынц. Нӕ фидауынц. Уыдон дӕр нӕ фидауынц. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр. Мӕнӕ загътай сывӕллӕттимӕ кусыны. Уыцы сывӕллӕтты цавӕрдӕр конкурстӕм, равдыстытӕм бацӕттӕ кӕныс, кӕмдӕрты архайдтат? Ӕнӕмӕнг, мӕнӕ ӕндӕрӕбон Беслӕныхъӕуы уыдис конкурс, кӕцыйы бацархайдтам ӕмӕ дзы фыццаг къӕпхӕнтӕ райстам. Стӕй фарон та ацыдыстӕм Сочимӕ, уым дӕр фыццаг къӕпхӕнтӕ райстам. Ӕмӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнай, хъӕуккаг сывӕллӕттӕ ӕмӕ стыр къахдзӕф у. Стыр къахдзӕф у, мӕнмӕ гӕсгӕ тыххӕй мӕ уӕддӕр хъӕуккаг сывӕллӕттӕ кӕмдӕр бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ нӕ фенынц, нӕ фӕзонынц. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, цас фылдӕр йӕ хӕдзарӕй дарддӕр ацӕуы, йӕ хъӕуӕй дарддӕр ацӕуы, уыйас фылдӕр уыны ӕмӕ фылдӕр зонын, зонындзинӕдтӕ йӕм ӕфты, афтӕ уайы. Афтӕ уайы. Ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ дӕм цӕуы? 15 сывӕллоны. Бирӕ у. Бирӕ у. Бирӕ у. Ӕвӕццӕгӕн ма фылдӕр уаиккой, фӕлӕ не ххӕссыс. Бӕргӕ куы уаиккой, ӕз нӕ зӕгъин. Ма, мӕмӕ гӕсгӕ ӕрбадзурю мӕнӕ нӕ равдысты фӕстӕ иу дыууӕртӕ мады дӕм куы рбадзурой, уӕд нын-иу ӕй фехъусын кӕн. Мӕ дӕхимӕ куыд кӕсыс, фӕрцы дын уайы, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕм барой, хъусой дӕм, уый дӕр зын хабар у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕлдайдӕр нӕ дуджы уӕддӕр афтӕ ӕнцон нӕу кӕстӕрты дӕхимӕ ӕрбаввахс кӕн, цӕмӕй дӕ бауарзой. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр хъӕр ныхас дӕр бынат ахсы. Хъӕр ныхас. Тызмӕгӕй никуы? Фӕлмӕн. Фӕлмӕн сывӕллӕтты бирӕ уарзын. Фылдӕр тызмӕг ныхас нӕ уарзын кӕн сывӕллӕттимӕ. Дӕхицӕн та чи бауарзын кодта дала фӕндыр? Ныртӕккӕ зӕгъӕн ис мӕ модӕйы дӕр уый тыххӕй уынын фылдӕрӕй-фылдӕр мӕхи дӕр фӕнды рӕсугъдӕй сахуыр кӕнын. Балалайкӕйы дӕр мӕ фӕнды сахуыр кӕнын, фӕлӕ мын фӕлӕ мӕ Алинӕ дӕр нӕ ахуыр кӕны. Хорз, сахуыр уыдзынӕн, дӕ фыддӕрагӕн. Фӕлӕ дӕу та чи сахуыр кодта? Мӕн та сахуыр кодта Ходы Олег. Ахуыр кӕнынмӕ куы бацыдтӕн культурӕйы колледжмӕ, уӕд дыккӕгӕм курсы фӕстӕ нӕм райдыдта. Мӕ ды цавӕр факультетмӕ бацыдтӕ? Ӕз бацыдтӕн фыццаджыдӕр. Ирон фӕндыр факультетмӕ. А, фӕндырӕй дӕр цӕгъдыс? Ирон фӕндыр факультетмӕ мӕнӕн дыккаг курсы фӕстӕ райдыдта кусын Хода Олег, мӕнӕн уыди къорд Нӕртон. Уым фыццаг хатт федтон дала фӕндыр, ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ сӕрлӕууӕгмӕ ссыдтӕн ӕмӕ йын загътон, цӕмӕй мӕ перевести скӕна, раива мӕ, цӕмӕй дала фӕндыр къордмӕ. Олег Садыр тынг тыхджын цагъд кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мын... Абоны онг дӕр ын стыр бузныг зӕгъын, кӕй мӕ сахуыр кодта, уый тыххӕй мӕ кӕм ма сахуыр уыдаин, ӕндӕр. Уый Уацары райсы йӕ цагъдӕй мӕмӕ гӕсгӕ. Райсы тынг. О, зӕрдӕ хса, куыд растдӕр зӕгъон, не зон. Зӕрдӕмӕ цӕуы цагъд йӕ мыртӕ. Хӕдзары цы архайд кӕныс, уый сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Стыхстысты, ӕвӕццӕгӕн, уже. Бон-изӕрмӕ заргӕ цӕгъдгӕ, ӕвӕццӕгӕн, стыхстысты уже. Уӕд афтӕмӕй хуыздӕр куы у. Зӕгъ-ма мын, куыд дӕм кӕсы, гъер национ инструментыл куы цӕгъдай, зарджытӕ куы кӕнай, уӕлдайдӕр та героикон, уӕд ахсджиаг у, зӕгъӕм, историмӕ раздахын, ӕргом, кӕцыдӕр чингуытӕ бакӕсын, кӕцыдӕр хабӕрттӕ базонын. Ууыл дӕр ды бакусыс? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уый тыххӕй ма ис ахӕм цӕгъдтытӕ, кӕцытӕ хъӕуы ӕнкъарын, ӕнкъарын дӕ удӕй йӕ хъуамӕ бахӕццӕ кӕнай адӕммӕ ӕмӕ Ома дӕхӕдӕг ӕй куы нӕ ӕмбарай, уӕд цы дӕхӕдӕг ӕй куы нӕ ӕмбарай, уӕд цы равдисдзынӕ. Ермӕ зӕгъӕм, Къостайы бӕрӕгбон куы уыдис, йӕ гуырӕнбон, уӕд нӕ фӕндыдис сахуыр кӕнын сывӕллӕттимӕ Мӕиры фӕсивӕд. Ӕмӕ цӕмӕй йын йӕ хъуыды бахӕццӕ кӕнай, уый тыххӕй мӕ хъуамӕ йӕ дӕхӕдӕг бавзарай ӕмӕ банкъарай алкӕцы ныхасы дӕр цы хъуыды ис ӕмӕ цы йӕ фӕндыди зӕгъын адӕмӕн уыцы ныхӕстӕй. Уый хъуамӕ дӕхӕдӕг фыццаджы бамбарай. Мӕ дӕ зӕрдӕйы арфӕй уӕд радтай. О, о, мӕ ды хъуамӕ фыццаг дӕхӕдӕг бамбарай, фӕстӕ адӕмӕн дӕр бахӕццӕ кӕнай. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ хъуамӕ уа. Ладерын иууылдӕр зарджытӕ зарын кодта ӕмӕ нӕ равдысты кӕрон та куыд уыдзысты? Уый бӕлвырд у, иууылдӕр сӕ зарыд. Уый барӕй загътон, цӕмӕй зӕгъа, нӕ, ис ма мӕм зарджытӕ, цытӕ дзурут, ӕз ма бирӕ зонын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕй, Хъазбег, хӕдзары мад, фыд, бабу, нана, дедучитӕ уын сты? Бабу, мама, Ӕрдӕ хуымӕтӕджы нӕ бафарстон, бабуйӕ райдыдта уый тыххӕй, ӕмӕ аивадмӕ хӕстӕг чи вӕййы, уыдонӕн уымӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр ӕнахуыр ӕви ахадындзинад вӕййы, уарзондзинад сӕ нанатӕм вӕййы. Хистӕртӕм уыдӕ, куыд нӕмӕнгӕй. Ӕмӕ уый та цы цӕстӕй кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, уарзы. Уарзы, хӕдзар иууылдӕр уарзынц, хӕдзар иууылдӕр хорз цӕстӕй кӕсынц, фӕлӕ Ӕз мӕхӕдӕг культурӕмӕ куыдӕй зӕгъон. Де ргом не здӕхтай? Здӕхтон, мӕ зӕрдӕмӕ цыди, фӕлӕ фыццаг цыдтӕн хъӕбысӕй хӕцынмӕ. Ага, федтай? Ӕмӕ мӕнӕ коридормӕ куы рахызтыстӕм, уӕд-иу акомкоммӕ дзы уыдис фӕндырдзӕгъдджыты къорд. Уый уыдтӕн иуӕндӕсӕм къласы. Ӕмӕ уырдӕм дӕр зӕрдӕ хсайдта, ӕмӕ уырдӕм дӕр бауадтӕн. Мӕ культурӕйы колледжмӕ дӕр афтӕ бахаудтӕн. Йӕ миддуне хъӕбысӕй хӕцыдис, бамбӕрстай йӕ? Иу физикон ӕгъдауӕй хъӕбысӕй хӕцыд, иннӕ та культурон ӕгъдауӕй, ӕмӕ уӕддӕр культурӕ аивад фӕуӕлахиз. Зӕрдӕ уӕддӕр фылдӕр уыцырдӕм ӕхсайдта. Ӕз зонын иу дохтыры, кӕд нӕм кӕсы, уӕд Хъамырзаты Роман у тынг зындгонд дохтыр, реанимацийы хицау, сӕргълӕууӕг. Фӕлӕ ӕдзухӕй фенын концерт, цыфӕнды концерт дӕр вӕййы стыр дидинджыты бастимӕ. Ӕмӕ иу хатт раргом кодта дӕсӕм кълас куы ахуыр кодта, уӕд дӕсӕм кълӕстӕ уыдысты фӕстаг, уӕд дам ӕй хъуыды кодтон, кӕдӕм аивӕдты колледжмӕ бацон фӕндырӕй цӕгъды ӕви дохтыр. Дыууӕты дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыдысты, фӕлӕ куыддӕр афтӕ рауад, мӕ дохтыры дӕсныйадмӕ бацыдис, фӕлӕ ныр дӕр тынг рӕсугъд, тынг аив цӕгъды фӕндырӕй. Йӕ уарзон зарӕггӕнӕг у Медойты Светлана, уыцы рӕстӕг уыдис, ӕмӕ дам мӕм куыд амӕй базыдта, ӕз ӕй бирӕ уарзын, уӕд ӕм ӕрбадзырдта Светлана. Ӕмӕ фӕндырӕй, дам, цӕгъдын, уымӕй дӕр цӕгъды цӕлгӕнӕн, уым, дам, хуыздӕр у акустикӕ кӕй хонынц, уый. Мӕ, дам, мӕ фӕндырӕй цӕгъдын, телефон дзуры, ӕз, дам, загътон, нӕ сисдзынӕн, нӕ йӕ зонын, чи у, фӕндырӕй цӕгъды, уый дзуры. Дам ӕй систон, мӕ, дам, ӕз, дам, Светлана дӕн Медойты. Дам, загътон, мӕ чидӕр хынджылӕг кодта. Ома, кӕд дохтыры куыст кӕны. Мӕн нӕ загъта азар. Ӕмӕ фӕндыр дам мӕ къухӕй фӕцӕйхауд. Кӕд дохтыры куыст кӕны, уӕддӕр аивадмӕ ӕмхиц у. Ӕвӕццӕгӕн ма алы адӕймаг дӕр ӕнӕ культурӕ, ӕнӕ аивадӕй Ноджы ма зын куыст чи фӕкӕны, уымӕн та уӕлдай иу дохтыр ма ахӕм зонӕм. Кафгӕ дӕр кӕны, заргӕ дӕр кӕны, чи у зӕгъыс? Он-иу бирӕтӕ сты Хъазыбег кӕд? Куыдзеты Хъазыбег, Дойаты Мурат дӕр. Нӕ дын зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн мӕ зын куыст чи кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ дӕр нӕ къорды хоры хистӕр лӕгтӕ дзы ис, ӕмӕ дзы чи шоферӕй куыста, йе дӕр ма кусы. Лицей, аивӕдты лицейы шоферы кой Ирбег. Ирбег. Чи экономист у, чи цы, чи цы, ӕмӕ фӕлӕ дӕр зарынц. Уӕддӕр уый иу кӕны аивад. Аивад иу но. Зӕгъ-ма мын, гъер ды ныртӕккӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕныс. Гӕнӕн ис мӕ фидӕны ды профессионалон фӕндаг дӕр равзардзынӕ куыд ахуыргӕнӕг, ӕмӕ гъер дӕуӕн та куыд ахсджиаг уыди, дӕ ахуыргӕнӕг чи уыди, ӕмӕ дӕ куыд разӕнгард кодта, ӕмӕ ӕнӕуый дӕр царды цавӕр ахуыргӕнӕгыл фембӕлдзынӕ, уый ахсджиаг у дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕнӕмӕнг. Уый тыххӕй ма мӕнӕн ахуыргӕнӕг уыди Ходы Олег, стӕй Боциты Бела. Ӕмӕ мын уыдон бацамыдтой, раст куыд хъӕуы сывӕллӕттимӕ архайын, куыд хъӕуы раст цӕгъдын, алкӕцы хабар дӕр, постановкӕ, алцыдӕр. Уый мын бацамыдтой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕй Бирӕ аразгӕ. Бирӕ аразгӕ у. Дӕхи ахуырдзаутӕй та искӕй фӕнды дӕ къахвӕдтыл О, иу лӕппу нӕм ис, Русик хуыйны, ӕмӕ бон-изӕрмӕ кӕны кафгӕ мӕ заргӕ, кафгӕ мӕ заргӕ. Ӕндӕр цӕгъдгӕ дӕр кӕны, кафынмӕ дӕр цӕуы. Тюзы дӕр участвовать кӕны, алы рӕттӕм. Мӕнӕ аивадимӕ цыдӕриддӕр... Кӕцы къласы? Ӕстӕм къласы. Иу бон ӕм фӕдзурын хъӕудзӕнис. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ лада, куыд зӕгъӕм, ауадзӕм ӕй. Цы уый зоныс? Ой. Ауадздзыстӕм ӕй. Ӕцӕг мӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ нын ды иу цагъд акӕндзынӕ ӕмӕ нӕ режиссертӕ афтӕ фӕлмӕнӕй нӕ ахизын кӕндзысты эфирӕй. Хорз. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, тынг-тынг. Темӕ фӕлӕуу ӕртӕккӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕмӕ ма иу ахсджиаг хъусынгӕнинаг. Дыууӕ боны фӕстӕ ралӕудзӕн уалдзӕг, афӕдзы хуыздӕр афон. Ӕрдз райхъал вӕййы ӕмӕ бӕстӕ базмӕлы. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ иуӕй-иутӕн та сӕ зӕрды уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ байдзаг вӕййынц. Ӕмӕ та уӕд райгуырынц ног уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, сгуыхтдзинӕдтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ алцыдӕр ӕнцайы уарзтыл. Галуанты Людмила куыд загъта, афтӕмӕй уарзт у ӕнусон ӕрымысгӕ мӕлӕт. Царды ӕфсӕст ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.